Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 21 mweinĩ wa Ndisemba mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũthokya kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Wĩkwatyo nĩ wa kana twatiana wa kyumwa mũvĩtu wĩthĩĩtwe na kyumwa kya kwaĩla nginya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala nakwathie kana tweekĩwa yĩĩ tũkoka vo na atongoi angĩ kĩvathũkany'o, na yu me vo nĩmavikie onthe kĩeleelonĩ ne kũsukuma ĩkũmbĩ ĩno ya siasa. Na ũmũnthĩ, o tondũ ũkona kĩoonĩ kyaku, nĩenda tũsisye maũndũ manene ala makĩtĩkie mwakanĩ ũũ wa 2025. Maũndũ nĩ maingĩ ala makĩtĩkie mwakanĩ ũũ, ĩndĩ nenda tũsisye ala manene mũno mũno kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Na kĩĩ nĩkyo kĩlungu kya mũthya kya mwaka ũũ wa 2025. Nĩkyo kĩtumi tũandĩkĩte vau maũndũ manene 2025. Nenda we mũsyaĩĩsya, tũlike ĩkũmbĩnĩ, ũndavye we wĩlilikana kyaũ kĩnene kĩkĩtĩkie mwaka ũũ wa 2025. Kavinda kaa twelekele mwakanĩ wa 2026. Kwoou mwaka wa 2026 twĩkwatya wĩtha na maũndũ maingĩ ma kĩũteti twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Kwoou nĩenda ũmũnthĩ, floor nĩ open, ũndavye we wĩlilikana kyaũ kĩthĩwe kyakĩtĩka mwakanĩ ũsu kuma mwei wa mbee nginya oyu Ndisemba tũkĩte kwĩnĩĩa. Vatielye mĩthenya 10, yu vetialya kenda, nũndũ yu ũmũnthĩ no ta wathela, nĩ kenda wĩsĩthya mwaka ũũ wa 2025 nĩwavika mũthya. Na kĩĩ kĩ kĩlungu kya mũthya kya mwaka wa 2025. Nĩkyo kĩtumi twĩ vaa tũneenany'e maũndũ asu methĩwe makĩtĩka, na twĩmanya twĩsonga na mbee w'o twĩsonganga ata. Na yu mũsyaĩĩsya, tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa, na namba ya simũ nĩ 0113809775, 0113809775. Save namba ĩsu, saa sya simũ syavika, kũna simũ, theesya wasya wa TV yaku kana redio, nĩ kenda twĩw'ane nesa. Ũndavye ũsyaĩĩsye wĩva, na wĩlilikana kyaũ, kana wenda kũkũlya atongoi aa twĩ namo ĩkũlyo yĩva, kĩlungunĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũlike vo, o tondũ twĩkaa tũvose mĩsakwa. Na yu ĩmwe kwa ĩmwe, nenda ũthokya atongoi, nĩkwatye mwatinda nesa na mwatũa nesa, nũndũ inyw'onthe nĩ mĩthenya mbingĩ tũtoonana. Ĩndĩ syathĩ na mavinda ti sya Ngai nengĩ, na yu ila itakomana ati ũyĩma. Jeff, ona wathi US, ũkekala ũkesa ũka, tũkethĩana. Bwana FM, ona waata, wĩsa kũmbũka ĩkũmbĩnĩ. Senator, ona walika makwikwiinĩ, wĩsa ũkũka. Karibuni sana, Senator, twambĩe naku. Kethya mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũmũnthĩ. Mwanya ũũ nĩkethya mũsyaĩĩsya mũno na ndimwĩa nakwa nĩna ũtanu kwĩthwa ĩkũmbĩnĩ ũmũnthĩ, tũivinga mwaka na ĩvinda ya Kĩsimisi, na tweteelete mwaka mweũ. Ngai atũvikya kw'o, na ndyasya nĩna ũtanu kwĩthwa na FM vaa na Doctor Kalũyũ, ũla wĩkalaa kũya Washington DC, na yu ndeto ila syĩ na ũtanu nĩ kana nĩtĩkũthi kũmũkethya mwakanĩ mweũ. Twĩ na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kũya Washington DC, na tũimanya tũaa ata, na tũikomana na atongoi aingĩ mũno ma ndunia na andũ maitũ ala mekalaa nthĩ ya America. Ĩĩ, thank you. Aya, kũu mwakanĩ ũkĩte yu maũndũ mentha maingĩ mũno. No mwĩna savalĩ ya kũthi US. Nĩkwatya ndikatiwa we. FM, karibu sana. Nenda kwambĩĩa kwa kwasya kana onakwa kyalo kĩu ngalea ũtiwa. Naitũ tũikatiwe. Na no ũndũ ũseo kwĩthĩawa na Doctor Kalũyũ. Kwĩthĩwa ona ũmwe wenyu wĩ US, enda ũkũtavya ti ũndũ ũthũku. Na kũkomanĩa nake o vaa ĩkũmbĩnĩ ti ũndũ ũthũku. Maarifa asu nĩ maseo, mawoni asu nĩ maseo mũno kwa Mũkamba. Aikomana na ũmwe wa atongoi make umĩte nthĩ sya nza na nthĩ nene ta US. Yes. Mũthenya wa ũmũnthĩ nĩenda kwasya nĩna mũvea mũnene kwa Ngai nũndũ nĩ mũthenya wa ũla tũvangie wa mwĩso wa mwaka ũũ wa ĩkũmbĩ. Na nũndũ nĩtũtembeete mwaka ũsu w'onthe, twĩ na kĩtumi kĩnene mũno kya kwĩa Ngai nĩ mũvea. No ũtũsũvĩĩte ũmũnthĩ. Na yu nenda kwĩa mwĩthukĩĩsya, mũsyaĩĩsya witũ, twakomanĩa vaa. Kya mbee vyũ, ngoo sitũ syĩ na ũtanu na mũvea mwingĩ. Na tĩyumĩtye kũtembea kyalo kya ũmũnthĩ nĩ kana wĩthĩe twamina mwaka ũũ wa ĩkũmbĩ nesa. Na ĩla tũnaneenie, nĩnakwĩie ona ketha no ngwatene, nĩngũtata mũno mũthenya wa mwiso wĩthĩe nĩnaumĩla. Na kwendanĩ kwa Ngai nũndũ twasiasya nthĩ na mavinda nĩ syake, mwanya nĩwonekie, na yu tĩ va, na kwondũ wa ũu nĩkwatie tũũtembea tũisye mwaka ũsu twĩkangie ata. Na ĩla tũũkwana mawoni na ethukĩĩsya ithyonthe, tĩyumanĩte wĩtha kĩla mũndũ asomete o kĩndũ. Kwoou nĩnamathokya inyuonthe ethukĩĩsya, asyaĩĩsya maitũ ala me Kenya, nthĩ sya nza, yu twĩ ĩkũmbĩnĩ, tĩyumaalũka, tũvasania twĩtha tusĩe. Bas, thank you. Nĩ mũvea nũndũ wa ũvatha mwanya na kũka. Doctor Jeff, nĩkwatya watũa nesa, na kũla ũthũkũmaa ũtie kwĩ kũseo, nũndũ nĩkwatya ũvikie o just the other day. Yes, yes. Asante sana, Mister Nzomo, nũndũ wa ũnthokya ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Na ũndũ Mbivilia yasya, nĩneewie mũyo mũno nathokw'a neethĩa, kana nathokw'a kana neethĩa nyũmbanĩ ya Mwĩaĩi. Kwoou nyũmba ĩno yĩna Manzo, yĩna FM nakwa vano, nũndũ tũkomanaa mũno naku Nzomo. It feels like home. Ĩthĩĩtwe ĩ mũsyĩ. Ĩndĩ nĩngũ correct kana nye nĩkalaa Kenya, ũthũkũmaa US. Nĩthũkũmaa internationally. Kwoou na nĩnamũthokya, ona etei Nzomo, Mister Ndio, Manzo, my brother. Etei na Nzomo, ĩkũmbĩ ya siasa yĩkwe Washington DC, kwakwa living room, nenda yĩkwe ĩkũmbĩ ya siasa Kati FM. Nenda Nzomo oke, twĩke ĩkũmbĩ ya siasa. We can do it there. Yeah. Na ĩsu nĩ kĩndũ twaĩle kũvangĩthya. Yes. Doctor Kalonzo Musyoka, ona nĩmũthokye mũno. Siasa ti uadui. Differences in, twĩthĩĩtwe vaa na Manzo na twĩ every time twakomana twĩthĩaa twĩ even more closer. Kwoou differences in opinion isu sikatiwa na ithyĩ tũkendeea na maũndũ maitũ na maikathela. Karibu. Kana ose ĩvuso ĩno nĩ wish all the listeners kana ethukĩĩsya onthe Merry Christmas na mwaka mpya mũseo, na mwĩnenge mwanya nete kyeva kyakwa kũla kwĩ ndũũ ĩmwe yakwa, Cyrus Jirongo. Oh, yeah. Twasembie for president in 2017 ĩmwe, na nĩkĩa mũsyĩ wake wĩthĩe na ũmĩĩsyo, na nĩmũmboa kwa mĩtũkĩ. Thank you. Amatethye. Karibuni sana na ĩndĩ atongoi nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka. Na yu mũsyaĩĩsya, nĩ mwaka wĩthĩwe na maũndũ maingĩ, na atongoi nĩmo nĩngwenda motũtavye melilikana kyaũ. Ĩndĩ ndienda kũlilikany'a nĩ kana mwakanĩ ũũ twĩambĩĩa kwaĩ na syĩko sya ũtekani wa nyara sya ikw'ũ mbingĩ ĩvindanĩ ĩsu twĩambĩĩa mwaka. Twauma vau nĩkwethĩwe na ũteti wa AUC, vala Raila Odinga waũngamĩte oyu nĩ mũtũtia. Twauma vau nĩvo kwookie kweekĩwa saii ya ila point 10 katĩkatĩ wa ODM na UDA, kwaseũvw'a silikalĩ ya broad based, na ĩndĩ o tũendeeye, ũpinzani wesa ĩthĩwa naw'o, nĩnĩwie Mheshimiwa Kalonzo asye maikambĩle kwĩtwa ũlei, metawa ũpinzani, mavandwe syĩtwa ĩngĩ. Kwoou ũpinzani naw'o wesa ĩthĩa nĩwambĩĩa kwĩlũlũmĩĩlya, wambĩĩa kũkwata andũ aingĩ. Novo twonie Matiang'i ooka mwaka ũũ nĩw'o ũlikĩlanile na ngalĩko ĩno ya ũpinzani. O tũendee nĩtwonie Mheshimiwa Ruto ambĩĩa kũ campaign yu officially, nũndũ mwaka mũvĩtu nĩwawetangaa we akwetye ũthũkũma, lakini nũumĩle sanzũ mwakanĩ ũũ, nũumĩle sanzũ na aweta kana we akenda ilevene na akenũkya atongoi aa ma ũlei nũndũ mai na agenda, nginya akaneena ndeto ingĩ, nginya akasya mai na akili ya kwĩka maũndũ katĩkatĩ wa maũndũ angĩ. O tũendee, Mheshimiwa Raila Odinga nĩwotiwe nĩ thayũ, ũteti wesa ĩthĩa nĩwaingĩvanga mũno, kyama kya ODM kyambĩĩa kũyumbayumba, wesa ĩthĩa ĩ kyama nĩkĩekala ũta kyambĩĩa kwaanĩka. Nĩvo vanokie ũteti nginya President Ruto asya mũndũ ũla ũnaĩ asindana nake nĩ mũtũtia Raila Odinga, yu vai mũndũ ũngĩ ũtonya kũmũsinda ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. O tũendee, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kana twĩ ovu kĩkw'ũnĩ kya Raila Odinga, nĩtwonie ũndũ Kalonzo wathokiw'e ngalĩko sya Nyanza mathikonĩ, o ĩngĩ athi kavinda kala maendete kũnengane pole na atongoi angĩ kuma va ĩlembatanĩ ya Ũkamba matwaĩte ng'ombe ngalĩkonĩ ĩsu. Na ĩndĩ asyoka ĩngĩ vo ĩvindanĩ ya mathiko ma Beryl Odinga, mwĩĩtu inyia wa Raila Odinga, na asya kana ve kĩndũ mawete na Raila na nũkũtangaasa mĩtũkĩ. Kwoou, ĩtina wa kĩkw'ũ kya Raila, ũteti wambĩĩa kwĩkala towenda ũvĩndũka. Kwoou maũndũ maendee yu nginya ũmũnthĩ, twoka kwĩtha na mosakũani manini kana by-elections, nĩtũnonie kĩla kĩnaendee, na ĩndĩ oyu kĩla kĩendee. Kwoou mwaka wa 2025 wentha na maũndũ asu, katĩ wa maũndũ angĩ nĩ maingĩ mũno, ĩndĩ isu no highlights ila ngwendaa kũtavya nĩ kenda wĩsĩthĩa we ũtũtavya wĩlilikana mwaka ũũ ata. nĩwamanya o maũndũ amwe katĩ wa ala manakĩtĩkie. Kwoou tũma ũtũmani waku 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na wavika Facebook, enda ũshare. Ti no kũshare wĩsa ĩthĩa nĩtwavikĩa andũ aingĩ, na YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe na ĩndĩ wĩ copy link na wĩtũmĩa andũ ala, no ũtũme, nĩnĩsĩ ngurupuni mbingĩ sya WhatsApp, copy link ĩsu matũmĩe sya siasa methukĩĩsye. Nĩnĩsĩ Facebook wĩ groups mbingĩ, forward vau kana share, nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩtwasonga vamwe, na kĩla mũndũ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ atongoi, Senator, twambĩe naku. Nĩ mwaka wĩthĩwe na maũndũ maingĩ. Fortunately, twĩthĩiwe ĩmwe vaa ĩkũmbĩnĩ kwa savalĩ o mbingĩ kuma mwaka ũũ twĩambĩĩa, na ĩndĩ no tũsongete ĩmwe, nĩtwoka ũvinga ĩmwe. Ngai atwia twĩ o thayũ, nũndũ twasya tweekĩwa yĩĩ nĩwe twĩthĩanaa vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩ kyaũ ũlilikana kĩnene kĩkĩtĩkie mwakanĩ ũũ wa 2025? Kanasye kĩkw'ũ kya Raila Odinga nĩkĩnatelemilye andũ aingĩ mũno vaa nthĩ ya Kenya, na kyasyoka kyavĩndũa siasa vyũ. Weethĩa kĩla mwanasiasa, kuma ũla mũnini nginya ũla mũnene, no mpaka asyoke ĩngĩ akavangĩthye mĩvango yake ya siasa, nũndũ nĩkĩnavĩndũie maũndũ manene mũno. Na kĩkw'ũ kya Raila Odinga nĩwoonie ũndũ ene nthĩ makyosie, nũkwona ndeke ĩla yamũkuĩte kuma India nĩyeekĩtwe tracker, ũkethĩa kĩla mũndũ nũsyaĩĩsye. Yeah, sure. Na ũkethĩa nĩyo nĩũtw'ĩka ndeke ĩla yasyaĩĩw'e mũno vyũ ĩũlũ wa nthĩ, na avika ona andũ malika naku airport nthĩnĩ, makaumye mwĩĩ wake, mamwone. Na kweethwa na savalĩ nene mũno kuma airport nginya Nyayo Stadium, si Nyayo, Kasarani. Yeah. Mesaa kũka parliament, wethĩe parliament ilikile mũndũ yasaamya, wethĩe ona ndaete kapo. Na kwondũ wa ũu, ũsu nĩ mũndũ ũnaĩ na vinya mwingĩ mũno wa kĩsiasa. Nĩ mũndũ ũnavangĩthasya andũ make mũno, na akavangĩthya kyama kyake kya ODM, na akavangĩthya Azimio, ĩla twathũkũmaa nake, na nĩnathũkũmie na Mheshimiwa Kalonzo myaka 15. Yes. O vala kyama kyake kĩtinamba kũlwa nũu, na nĩkyo kyama kĩla kĩnene vyũ katika syama syonthe vaa Kenya, na ona kũu East Africa, ona Africa. Nĩ kyama kĩnene mũno, kĩvangĩthĩtw'e nesa. Na kwondũ wa ũu, kĩkw'ũ kyake nĩkĩnavĩndũie syĩndũ mbingĩ mũno, weethĩa anaĩ aneekĩa silikalĩ ĩno ĩkwĩtwa broad based. Na nũlilikana atanamba kũkw'a mwai ũmwe ũtiele, nĩweetie andũ make vaa Manzoni. Na amakũlya ũla ũnameie masya two term nũ. Asya 2027 yavika kyama kya ODM kĩkevanga ĩngĩ. Na kyaĩlĩte ĩnthwa na presidential candidate. Presidential candidate. Na navangĩthya andũ make a Sifuna, weethĩa nĩmamanya mwelekeo. Asya ona vala nĩwanenganĩtwe andũ makalika silikalĩnĩ, ve syĩndũ ila meew'anĩte na yona itaendee nesa. Na kumana na ũneeni wa president, aume, nũndũ ĩvinda yĩu ya America, nĩwamwĩtie makomanĩe Dubai, vandũ masiaw'a ũiiti woo. Na ĩndĩ masyoka kũu Kenya, twekalanga awa athi India, na andũ mataviwe nĩ mwana-a-inyia wĩtawa Oburu Odinga, ũla nĩ senator wa Siaya, na nĩwe twĩkalanĩlaa kũya Senate. Youth leader. Ĩ, youth leader, weethĩa nũmatavisye kana aendee nesa na nũkũka. Okay. Na aendee na ũtembea. Atiwa nĩ thayũ kwa kũũngamwa nĩ ngoo. Okay. Na kwondũ wa ũu, kĩu kĩ kĩndũ kĩito mũno. Kĩla mũndũ nthĩ, maũndũ ma Kenya nĩmanambie kũũngama. Na kuma vau nĩtũkwona syĩndũ ũndũ syosete mwelekeo mweũ, ũndũ maũndũ masaanisye, na ũndũ kĩndũ kĩu kyumasya siasa kĩla mũthenya. Kwoou ũsu nĩ ũndũ ũmwe mũnene mũno ũneekĩkie mwaka ũũ. Ĩĩ, thank you, Senator. Doctor Jeff, karibu tena. Na yu nthĩ itũ ya Kenya nĩnaweta amwe katĩ wa maũndũ ala maneekĩkie. Wĩlilikana kyaũ kĩla kĩthĩwe kyakĩtĩka kĩnene vaa nthĩ itũ ya Kenya? Nĩngwĩtĩkĩlana na Senator Manzo kana kĩkw'ũ kya Raila kĩne kĩndũ kĩnene kĩneekĩkie katika nthĩ ya Kenya, nũndũ presence kana kwĩthĩwa vo kwake nĩkwĩthĩĩtwe kwĩyandĩka historia ya Kenya, ona ya ulimwengu na East Africa, nũndũ we aneena ndũũ mbingĩ Africa, ona duniani. Kĩndũ chochote kĩla kĩtawa self actualization, kana kĩndũ kĩla kyonthe ũkwenda, Raila ane atonya ũkyenda na akakĩkwata. Ane anavikĩa kĩwango kĩu, almost kya Mandela level, lakini twasoma o masomo maingĩ, kana no wĩthĩe na kyama na kũvangĩthya kyama, ĩla twĩtaa succession planning, kana ũtiĩwa wa kyama nĩ mwaũ. Na vu no vanethĩwe vena mawonzu one, two, three, wesa kwĩthĩa atũtia kyama nĩkĩkwoneka kyekala kĩ na ngusanĩsyo imwe na ingĩ na mwelekeo wa mbee. Na nyie ta nĩ party leader wa Unified Change Party, nũndũ nĩ fall category ya Raila, ti at his stature kana ũnene wake, lakini twĩ o kĩndĩnĩ kĩmwe. O kyu kyo kya Kalonzo, kyo kya Ruto, ala political party leaders sya kyama, nĩtwaĩlĩte kwĩthĩwa twĩ na mwelekeo wa ngethĩa ndevo ũmũnthĩ nĩ kyaũ kĩkana kya o ũndũ mũsee wa mũsyĩ wĩthĩaa ndevo ũmũnthĩ nĩ kyaũ kyendeea. Kĩndũ kĩla kĩngĩ kya kĩnee kĩnene nĩ nĩneethĩiwe in the beginning vano kwa ĩkũmbĩ ya siasa, na nasya opposition nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na mũvango. Na nĩmaĩlĩte ũmanya kana kũkita na Ruto. Ruto nĩnokitie nake, I think I'm the only opposition, andũ ngalĩko ĩno ya ũlei nokitie na Ruto directly ĩvinda ya 2017. Angĩ mokitaa na andũ different, kana my vice president, this and that, lakini na presidential candidate Uhuru na Ruto mayũkita. Nĩmwĩsĩ you had to do kĩndũ kĩtawa opposition research, ũmanye andũ asu mendete kyaũ, hopes na dreams syoo, na nĩnawetie nasya vate mũvango, mwana ũũ akakũvĩla, ũkona, ũkesa kwĩthĩa ona ndwene mbee, akakwĩkĩsya fog, nũndũ nĩ mũneeni mũseo. Na that is exactly what is happening today. Na nũndũ opposition, ve ĩla ĩkwĩtwa United Opposition, mayaatavany'a, ve opposition maingĩ, ti asu me atatũ ana. Ona kwĩ opposition. Ve opposition aingĩ, lakini makosa ala nĩ ũlilikana manene meekĩkie nĩ mayaaĩta the rest of the opposition leaders, na yu nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa opposition syonthe syĩ vamwe, isu nĩyo kĩtumi kĩla kĩnene kĩtonya kwĩthĩwa Ruto atonya ũsinda ĩvinda ya kelĩ automatically. Nũndũ opposition mena makosa moo. Lakini vena distance. So no moke again, makenda andũ monthe, na maybe tũkekĩa na debate, Akenya manyuva ũla waĩlĩte ũface Ruto nũũ. Ti kwasya ninyie ndonya ũface, nongi ninyie ndonya ũface. That will cause a failure. Thank you. Nĩtũka tũneena o kĩnthĩnĩ, twelekele 2026. Bwana FM. Yes. Wĩlilikana kyaũ? Nĩenda ũlilikana ĩ, kwĩ ngũkwatĩanĩa na panelist wenzangu, kana ũndũ ũla mũnene vyũ nĩ kwĩthĩwa mwĩ anathũmũisye ũla ũnatwĩe mũtongoi wĩ nguma wa ũteti Raila Odinga. Na no ũseo ũkethĩa nĩtwaambĩĩa navu mbeange, ũkethĩa twalilikana kana mwaka ũyambĩĩa, nĩw'o kwaĩ ala maũndũ ma AU. Na ndaĩ anathengeanĩa na mũsumbĩ nesa. Na ĩla maumie AU, nĩw'o waisye kana nũkwenda ũtembea kaũnti sya Kenya akũlye andũ ma ODM kana nĩwaĩle ũthengeanĩa na mũsumbĩ, lakini wethĩa nĩmenekewe nĩmathengeanĩe, na aoneka nũndũ aĩ na andũ silikalĩnĩ. Ĩĩ, nũndũ tayari aĩ na andũ silikalĩnĩ. Na aoneka atembea kũndũ kwĩlĩ kũtatũ, na mathi makomanĩa Mombasa. Na makomanĩa Mombasa, nĩw'o maambatie Ilovi na mooka maasya kana ve na point 10 ila meũkwatĩanĩa. Na maseũvya kĩndũ kĩkwĩtwa broad based. Na kwondũ wa ũu kwĩtha me AU broad based. Na mwaka ũũ nĩw'o kwĩona kwĩ na mũsukumano wa maũndũ ta kwĩthĩwa kwaĩ mwanake wakwatĩtwe kũya ngalĩko sya Homa Bay, aetwa avikw'a seli vandũ, oka aetwa, wethĩa kwĩ na kĩneene kya mũthemba ũsu. Na kwĩ maũndũ me kĩvathũkany'o. Yu nĩndonya kwasya kana nĩ mwaka ũmwe katika myaka ĩla katika siasa sya Kenya yonanisye ũvĩndũku mũno. Nĩ mwaka ũũ nĩw'o twambĩĩie kwona maũndũ mekwĩtwa ma empowerment mũnango. Ũkethĩa mũsumbĩ nũkwasya andũ mombanw'e, na ngalĩko ĩla yĩ mũsumbĩ nĩkwasya andũ mombanw'e, na makakomanwa namo, na makeka kĩndũ kĩkwĩtwa empowerment. Na ũkethĩa twona ikundi syambĩĩa kũmbanw'a, na ikundi sikomanwa nasyo, ũyĩthĩa nĩsyanewa mbesa, ũyĩthĩa nĩsyewa, nĩsya empower. Maũndũ asu ĩtũmonie mwaka ũũ. Na nĩndonya kwasya kana o mwaka ũũ nĩvo twonie twonie mũsumbĩ, nĩvo twonie mũsumbĩ. Nũndũ we nĩngĩ nũseo ũkethĩa twaneena, ũkethĩa twaneena nũndũ nĩngĩ mũno nĩwĩsĩ nĩ maũndũ ma siasa. Nĩw'o twonie mũsumbĩ aumĩla nesa na aneena mũno. Ĩĩ, sanzo. Na aasya kana nũkwenda wĩthĩe mwaka ũkĩte wa 2027 nĩwanewa ĩvinda ya kelĩ. Na nĩw'o tĩwie aweta, yu kĩla kĩ ũtrendi mũno nĩ Singapore. Ĩĩ. Nĩkyo tĩwia, nĩkyo Singapore tĩmĩwie mwaka ũũ. Ĩĩ. Vaa Kenya tĩyamĩw'e ĩngĩ. Ĩĩ. Nũndũ ĩvinda ĩngĩ na nũnaneenaa maũndũ angĩ, lakini nĩtwĩw'ie anena Singapore. First world. Mwaka ũũ nĩtwĩthĩiwe na kĩlasi kya mbee kya CBC ta nthĩ ya Kenya. Yes. Na kwondũ wa ũu, CBE. CBE. Ĩĩ, matukũ aya ĩtwau. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kwondũ wa ũu nĩndonya kwasya kana ta, ve maũndũ maingĩ ta nthĩ ala methĩiwe tũtonya kwasya kana nĩ ĩtambya ya kũendeea na mbee. Na tũtonya malilikana na tũkasya ta nthĩ tũendee nesa. Na kwoou nĩkwatya asu na ala angĩ ĩla tũũthengeanĩsya ilĩko vamwe, twĩtha tũtonya kwasya nthĩ yitũ ya Kenya nĩyendee kwa mwelekeo fulani. Na kwa ĩvinda yeka nasya kana asu nĩmo maũndũ ala key. Okay. Nĩtha nonie nĩkwatya ona yu tũkwete kũneena. Ateti no maendee na kũthi ngalĩko ĩya ya Mbondo. Ĩĩ. Nĩmaendee kwĩ ala maĩle ũtwawa ng'ombe mĩtũkĩ. Ĩĩ. Na ũndũ ũsu ũkw'a ũineenwa wa ũteti, wa ũteti kwĩthwa mũteti Raila Odinga atevo. Nĩenda kwasya kana nũtonya kũete ũvĩndũku mũnene katika nzeve ya ũteti. Nĩvo ngwendaa tũke, Bwana FM, lakini nũndũ nĩwangũsĩa, Raila atevo. Ĩĩ. Vetha vailye ata? Raila atevo, ti vinya kũkethwa kwĩ na kĩneene kingĩ mũno. Nenda kwasya kana nĩ laisi kũkethwa kwĩ kĩneene kingĩ mũno. Nũndũ ve syĩndũ itatũ sya vata syaĩle kũsiwa vau. Nĩwĩsĩ, yu Raila ta, nĩ mũteti, na nĩwĩsĩ ũteti wa Kenya ve ũndũ ũkũnawa. Wĩthaa wambĩte uma mũsyĩ. Ũteti wa Kenya umaa mũsyĩ. Nĩkyo noonie, na nĩngwenda kwasya, ve ũndũ nũseo ngongela kana nĩkwĩkiwe by-elections. Na katika by-elections isu, nĩngwenda nasye ve kĩndũ noonie Wiper yeka nesa, na ngwenda no ũtĩsa ũneenea. Yeah. Nũndũ noonie manenganĩte candidate, noonie mena candidate Ugunja. Ugunja. Yeah. Na candidate wa Ugunja, onakethwa atenekwata kura mbingĩ mũno, ũ candidate kwĩtha evo nũndũ ũseo. Na Kalonzo nĩwaendie ũmũkampenia. Ĩĩ, nĩkwendya, yu, ũndũ twonie katika ũsakũani ũsu. Yeah. Nĩtwonie kĩmwana kya ũla waetawa Ong'ondo Were. Nĩtwonie kĩmwana kĩu Boyd Were. Kĩisakũa. Na yu kĩu nĩwĩsĩ ũndũ kĩũkwĩa, kĩkwĩa ũteti wa Kenya wĩthaa umĩte mũsyĩ. Na ve vata ũkethĩa nĩtwamanya kana ũndũ ũmwe tũtonya kwĩsa kwona tĩendeeye nĩ kana yu ona andũ ala ma mũsyĩ kwa Raila Odinga katika kyama kya ODM nĩmethaa mayĩw'a kana nĩmaĩle kwĩthĩwa manengetwe mwanya wa mbee, ona kũtw'ĩka ti andũ ma ũteti mũno. Na kwondũ wa ũu nĩkyo ũkwona, ũkona kĩla ĩvinda mwĩĩtu akĩkũlw'a ĩ, Winnie. Ĩĩ, ũkwona ikũlw'a ĩ, ũkeasya ata ĩũlũ wa siasa. Na ĩla manaĩ Mombasa, nĩtũnoonie mwendwethe ũla yu nĩwe ũkũtw'ĩka nĩwe mũtongoi wa kyama na nĩ Oburu. Ayasya, ũndũ mwĩwie kamwĩlĩtu kaneena, asu nĩ maũndũ ma mũsyĩ, na nĩtũiũneenea kũya mũsyĩ. Yu, ũsu nĩ wonany'o wa mbee wa kana katika kyama kya ODM nĩvekwĩsa kwĩthwa na mawoni me kĩvathũkany'o mũno. Okay. Na ve kĩndũ kĩkĩkaa mbunge vaa yathengea kũvika mwiso. Nĩwonaa andũ yu maneena ũw'o. Na makasya tĩtwĩe tĩkũatĩĩe nũndũ nĩtũnakwatĩanĩe. Ĩĩ. Lakini yu nũndũ mbunge ĩkilyĩ ũvika mwiso, yu eka tũũtavye ũw'o ũla waw'o. Na nyie kwa woni wakwa nĩ kana tũendeeye ti vinya kwona ODM yaseũvya ilungu itatũ. Sinyiva vyũ siketha si itatũ. Itatũ ona ti ilĩ. Ti ilĩ. Siketha si itatũ mwiso mwiso. Ve kĩlungu kĩmwe kĩ andũ ma, kĩ atongoi ma ODM me silikalĩnĩ, namo nĩ eanĩe. Na measya kana vaendee ũndũ vaendeewe mpaka 2032. Ĩĩ. Na ikwati nĩtwonie kĩu Homa Bay. Ũla nĩ CS kwa Treasury. We nũkwĩw'a aendee nesa. Mbandi. Na nũkwasya tũendee yu. CS kwa Energy nũkwĩw'a aendee nesa, nũkwasya tũendee yu. Na pe ala me ngalĩko ĩsu. Na pe kĩkundi kĩngĩ kya atongoi ma ODM mekalĩte mayĩw'a me avinyĩĩe. Na nĩmatwata makwatie kamwanya ka matonya kwĩyĩelesya makasya tũnaĩ avinyĩĩe, na ĩtaelewa tũnanengawe mwanya. Nĩ ngombo inathaiwe. Ndio. Ngombo inathaw'a. Oh. Mini FM. Pau, senator, vu kwa ngombo nĩwe ũkũneenea. Tuwe. Ndeto syake. Nĩwe ũkũneenea. Yu kwoou pe mwe mekwasya kana ithyĩ nĩtũneew'a atĩ avinyĩĩe. Na yu nũtũneew'a atĩ avinyĩĩe tũkwatie mwanya wa ũneena. Na mwanya wa ũneena nĩ kana maketha na woni wĩ kĩvathũkany'o. Na maketha mayenda wĩthĩe ethwa mainethukĩĩw'a, o no maũngame nza wa ĩ kyama. Lakini no maneenwe namo, ũkethĩa nĩmoka makavika vandũ, ũkethĩa no makwatĩa kyama. Na ve kĩkundi kya katatũ kĩa Caleb Amisi. Kĩkundi kĩvangĩte atĩĩ, yo, ethwa ODM ĩkalika vaya ve serikali, ĩkalika vu yĩyoka. Kyu nĩkyatangasie tene. Sanzu. Sanzu. Na yu kwoou ikundi isu, ve kĩmwe kĩ serikalĩnĩ vyũ, na ve kĩmwe kĩtangasĩte Sanzu vyũ, na ve kĩngĩ kĩ vaa katĩ. Kĩvu katĩ. Ĩĩ, yu kwoou ikundi isu nĩsyo twĩ nasyo katĩ ka ODM. Na kĩla nĩsĩ ĩla wĩw'a on your marks. Ĩĩ, set. Wĩw'e set. Yu ũkona mevanga. Makevanga o ikundi ilĩ wĩw'e maasya ĩ, yu ithyĩ twĩ kwa ODM vyũ, na ĩtwakwata na mũsumbĩ. Nũndũ nasisya mũno, ve atongoi ma ODM makakwata na mũsumbĩ vyũ. Na ve angĩ makaleana nake vyũ. Vyũ, vyũ. Makaleana nake vyũ. Yu kwoou ikundi isu nĩsyo twĩ nasyo, na ũndũ ũsu w'onthe nĩ Raila Odinga. Lakini kana ndyumaalũka ũndũnĩ ũsu, mbĩtĩkĩlye nĩwete kĩndũ kĩmwe. Weta. Ve kĩndũ wĩw'aa twĩasya, andũ ma ngalĩko ĩsu ya kwa mũtũtia Raila Odinga mayumĩlaa mũno kũkũna kura. Na nĩndete kũsyaĩĩsya kĩndũ kyu, naĩ nĩmathĩte thĩna vala ũnethaa ũĩ. Nona vaa katika nomination, ĩla nomination ĩkwete kwĩkwa. Ya chama. Yu ya chama. Yu mũtongoi Raila Odinga nũnokaa akasya certificate ĩnengwa ngania. Na yu yatwĩka ĩnengwa ngania, wĩthĩa nĩvaumĩla mũndũ ũkwasya ĩ, nũndũ nyie ndinanewa certificate na ndinanewa fair hearing, nĩngũ protest vamwe na andũ makwa. Na ũyona ala akũni ma kura mayũka less than 60%. Maĩle ũkũna kura. Maĩle ũkũna kura. So, yu kasamũ kau nĩkatonya kũ improve a little bit. Etha nĩmeũkwata mwanya wa nomination fair. Na kwoou, ũw'o wa w'o kwĩthĩwa tũte na mũtongoi Raila Odinga katika siasa sya Kenya, no ũndũ wĩkwĩthwa wĩ wa ũsengy'o. Okay. Ĩla tũkwambĩĩa kyalo, no ũndũ ũkwĩthwa wĩ wa ũsengy'o mũno. Nũndũ ũkwenda twamanyĩie myaka ĩsu 40, nĩtwamanyĩie aya. Nĩtwamanyĩie kwĩw'a aya. Na yu kwoou kwĩthwa tũte ĩw'ũ ĩngĩ, no ũndũ Akenya twaĩle kweteela ũkethĩa no twonaa. Okay. Na no mwanya wa Akenya angĩ eũ. Ta Doctor Jeff. Jeff. Makaumĩla na kwasya yu mena slogan ingĩ yoo na mena nzĩa ingĩ syoo sya We the people. We the people. We the Oh, oh. Anyway. Thank you, Senator. Thank you, thank you, FM. Yeah, eka kwa ĩvinda yĩĩ nĩvike vau. Nĩtũendee vau. Nĩkwatĩtwe kũendeea. Thank you. Senator, tũũsololo vau, kĩu no Christmas kya mbee tũya tũte na baba. O tondũ FM wasya nĩ kana ũsakũani wa next year nĩ ũsakũani wa mbee tũũthi baba atevo. Kuma aingĩ maitũ ĩla twasalũkilie na twamanya ũtetie kyaũ. Yu 2026, atongoi silikalĩnĩ na inyuĩ ala mwĩ ngalĩkonĩ ya ũvinzani, nĩ kyaũ maĩlĩte kũsoma mwakanĩ wa 2025 tũithi mwaka mweũ wa 2026? Ve syĩndũ mbingĩ sya kũsoma. Namba ĩmwe, nũndũ Raila nũnatũtiie, kana mũndũ ndatũaa. Na nũseo yu syama ikevanga. Ũkethĩa ũndũ mũtongoi wa kyama wĩthwa atevo, ĩ kyama kĩna mũvangĩlĩo mũseo. Nũnoonie Raila ethwa atevo, mũndũ ũla wĩ Oburu Odinga, ũla nĩwe mũkũũe, ainengwa kyama kwa mĩtũkĩ mũno. Yeah. Lakini weethukĩĩsya ũneeni wa Winnie na inyia wake na Orengo na Anyang' Nyong'o, nũkwĩw'a Winnie atasya kana kyama ti kĩndũ kya ũthaũka nakyo. Na nĩ kya andũ onthe, na vaĩlĩte ĩthwa vena vaatĩĩwe katiba ke kyama kana katie kavangĩthw'a ũndũ kwaĩlĩte kũthi. Na yu nũkwona mbaĩ ĩsu ĩnaĩ na wĩkwatyo mũno, yeah, kana nĩkasumbĩka Kenya. Na wasisya mũtongoi ũsu nĩeetwe nĩ mbaĩ yoo myaka mingĩ mũno. Kwoou yĩla andũ kana syama mena atongoi ma mũthemba ũsu, nĩmaĩlĩte ũmanenga ndaĩa ĩla yaĩlĩte ĩla mevo, na mayĩtĩkĩla wĩa woo, ũla wĩthĩĩtwe ne wĩa wĩ vinya mũno wa kũmbany'a kyama. Nũndũ kyama nĩkyo kyosaa ũsumbĩ, ũsumbĩ wosawa kwĩsĩla syamanĩ. Na iseũvaw'a na kenda iseũvye ũsumbĩ, na iseũvye silikalĩ. Na kwondũ ũu nũkwona ũndũ Raila ũneeyumasya na vinya wingĩvĩte. Andũ make makamũmbanĩsya mbesa. Mayenda ũsumbĩ, makosa kura. Makathyũũka Kenya yonthe metĩtye kura. Makamantha marafiki kĩla vandũ Kenya. Na kenda mose ũsumbĩ. Na yu nũnoonie Raila Odinga esie ũtũtia atasumbĩka. Na yu keka nũnasumbĩkie. Nake Martha Karua nĩwe nthwana, keka nĩwasumbĩkie na yu aitũtia. Nake Martha Karua nĩwe nthwana atw'ĩkie mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Myaka ĩngĩ 10 ũu. Ũkethĩa no tatekala ta Tanzania kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Yu vandũ vau, mũndũ ũmwe akwete ũndũ, na mũno mũno atongoi, nũkwataa andũ aingĩ ũkethĩa andũ ala maisha moo matetheew'e nĩ wĩa wa mũndũ ũsu. Na ingĩ mũno nũkwona kwĩ andũ mananyuvawa, Raila amina kũkolota. Ũkethĩa nĩwavĩta mũchujo kana nĩwanengwa certificate. Okay. Na nĩwatw'ĩka mũmbunge. Yu asu nĩmambie ũtiwa, matianĩw'a na ene nthĩ. Na nũseo atongoi makekalaa nesa na ene nthĩ. Ĩsu nĩ somo. Nũndũ mwene nthĩ nĩwe mwene vinya w'onthe. Yu asu matiwa u meĩwa, aha, mũnatwaa mũisu wa makotinĩ ma baba. Yu twonyei mwĩkwatyo, nenyu mũtaatũthũkũma. Kwondũ wau, vena syĩndũ mbingĩ mũno sya ũsoma ũndũnĩ ũsu, na ii siasa nivĩndũkie mũno, na syooke ũlũ mũno. Nũndũ weew'a FM asya, vena ĩvinda yũmũ mũno katika ODM, nũndũ vena mũtilĩkangano ũendee na kwĩnthwa vo. Na ethwa mũndũ etasya ivĩla Ilovi, Ilovi nĩ tofauti mũno na kũndũ kũngĩ. Ethwa wĩtasya kĩvĩla Ilovi, ũtena mũndũ wa kĩĩmanĩ, na ũtena mũkamba, waĩlĩte ũmanya ũndũ ũũthũkũma namo, nũndũ me kula mbingĩ mũno Ilovi. Maatĩĩwe nĩ Mbaluya na ĩndĩ andũ ma Raila. Kwondũ wau, nthĩ ya Kenya nĩvĩndũkie kĩsiasa. Ona mũsumbĩ nĩwaendee na kwĩka masavu, eambĩĩlya va na atĩminĩa va Raila atekw'e. Nũndũ ve andũ maneekwatasya yu kũumangaa Raila. Nũlikana ũndũ Raila ũnaumangĩtwe. Kewa ũla mũsee wa kĩtendawĩlĩ, ũla mũndũ wa nusu mũkeka, ũla mũndũ wa kũtinda atatĩte saa syonthe, ũla mũndũ ũtetĩkĩlaa kula ooyĩwa. Ũkethĩa nũnaumangawa mũno. Kũwĩsa, wĩasya ii campaign sya 2027. Nĩvaikemba mũndũ yu mũndũ ũkũumanga. No strategy ĩngĩ. Kana manaseũvasya. Nũndũ nĩmũmenete Raila, na mũumanga Raila. Na kula ila syakũniwe 2022 nĩsyakũniwe mũno ũndũnĩ ũsu wa kũmena Raila. Weethĩa kyu nĩtakyo kyatumie Ruto asumbĩkĩthw'a. Lakini yu Akenya aingĩ, yu vai vandũ mekwatya yu. Yu no mpaka yu twĩkĩe mĩvango mĩseo, wĩthĩe yu mũndũ nĩwata sera, nĩwaelesya akeeka ene nthĩ ata, na nĩ mĩvango myaũ wĩ nayo, na nĩ ũndũ ũtonya kwĩka ata akeka nesa. Ũkethĩa we nĩwa ta mũndũ mũnyuve, nĩwathũkũma andũ ma Kenya. Thank you. Jeff, nĩ kyaũ inyuĩ ta atongoi, both ala me silikalĩ na ala me ngalĩko ya upinzani, maĩle kũsoma twĩlika mwakanĩ mweũ wa 2026? Kuma mwakanĩ wa 2025, nĩ kyaũ maĩle kwosa, makavĩndũa, kenda wĩsĩthĩa 2026 nĩmakyaĩlya mbeange? Na nĩnengane vamwe na example yakwa, ta nĩ party leader wa UCP, na nĩngwenda kũ make sure nĩ clear kana ithyĩ twĩethĩwa katika mũvango, kyama kyakwa kitũ nĩkĩthĩĩtwe in existence now 5 years. This is, ĩthĩa kyaethĩiwe 22 ikĩthĩwa weza kwĩthĩa twĩethĩa na mwanya wa ũsembia andũ that particular time, lakini nĩtwĩyũmbanĩtye nũndũ wa 2027, na of course, nyie nĩ kinara, nĩ presidential candidate. Twĩethĩwa katika upande wa Azimio, kana tũkethĩwa upande wa Kenya Kwanza. Twaĩ independent, na of course, tũi na question ũla president nũ, nĩ President Ruto. Kwoou nũkũtetea kĩvĩla kyake. Na andũ angĩ either me upinzani kana maivo, nũndũ kĩla kĩngĩ kĩna mwene. ũndũ ndonya ũneenea mũno mũno nĩ ngalĩko ya ũpinzani, nĩ maseũvye sera ũndũ seneta wasya. Na vau vai kũepa. Vale ũseũvw'a sera, masome ũndũ manasomie, maybe na mũndũ mũĩ, Malcolm X aisye, no ndia ĩtasenzasya kyaũ? Akili. Akili. Mamanye kana matena, it looked like a joke, kana yeeo ĩthaũ, kwasya wakũlw'a ĩ, we sera syaku nĩ kyaũ? Ũkasya, "Ruto must go." Na kana ũkasya two term, kana one term, kana o ũndũ ũkwasya. Lakini yatw'ĩka nĩyo ĩla yĩtawa Kĩsũngũ Waterloo, wesa kwĩthĩa Ruto okomanangany'a na mwĩna sera, mwĩna akili, mwĩna this and that. Lakini the good thing, twĩna 1.5 years. No mpaka methĩe, na nĩnawetie in the beginning, nasya na naisyu katika kĩpindi kĩu, nasya, "Ruto must go," kana one term, nditonya kũfight against Ruto. Nĩ mũĩ kĩsiasa. Nyie ndinenganae marks ma mana kana ngũnengane syĩndũ sya mana. Ruto is a very smart man, is a very smart politician. Na kũmũhandle no mpaka ũke ũndũ ũkĩte. Na opposition, nyie nĩmanenga advice ũndũ wa kũlya kĩla matonya ũsenzya. Metane opposition monthe ala makwĩwa me katika opposition. Moke mekala nthĩ, nũndũ matetĩte andũ asu onthe kũkethĩaa kĩla kĩũetawa nĩ FM, mũtilikangano ta ũla wĩ ODM. Yu opposition ĩkatilĩkanga nũũ, kwĩse kwĩthĩa ve ala andũ ana, na then opposition ĩngĩ, na vai mũndũ wĩvenia, nũndũ etha ndũnanthokya kĩndũnĩ kyaku ĩ, nũko kũsyoka ũtw'ĩka nĩngũsyoka ĩtina ata nyie, ndũnani consider, nakwa nĩkũconsider nĩkĩ? Lakini maketana, na o makethĩa kĩla mũndũ, o nakwa, Kalũyũ, nĩnĩyumĩtye kũsyoka ĩtina, ethĩwa ti nyie andũ mekwenda, nĩ face kyaũ, nĩ face Ruto. Lakini etha ndiũ recognize kana nĩ opposition na nĩĩsilya nĩ the most suitable experienced candidate in terms of running against president, nĩ economist, financial analyst, executive kuma Wall Street, kĩmathangũ, na nĩnendete medical school 5.5 years, nĩ PhD, Ruto nĩ PhD. I think a PhD and a PhD, we can really do a whole day tũtekũkita, kana tũtekumangana. So, nyie ndikwenda ninye ngwasya ninye. Rekebisho nĩ pekiwe sera. Na kwĩanana na syĩndũ ila ngwĩw'a kũu on the ground, andũ nĩmakwasya mekũnĩa mũndũ ũla wĩna mũvango kana ũla wĩkĩte maũndũ kũũ nthĩ. Na senator nĩ example nũndũ atindaa atũngĩtwe vo nũndũ wa kĩ? Nĩ mũthũkũmi, nyie nĩnĩmwĩsĩ. Ti wa Wiper na ti wa ngalĩko ĩyo ĩngĩ yakwa, lakini nĩnĩmwĩsĩ ũndũ ũthũkũmaa. Na ndethĩaa na vinya wa ũsyoka kyaũ mbungenĩ anytime kwĩtya kula. Na nĩ one of, by the way, nĩwete kana is one of the futures of Ukambani. Ta leader aconsiderwe no andũ ta leader nũndũ nĩmũnengete ndaĩa that wĩ na ũndũ nasya ndinenganae marks ma mana. Lakini advice o andũ ala angĩ me around him, mekie sera, walea kwĩkĩa sera, Ruto will go two term automatically, kana Kalũyũ, one of them, Ruto kana Kalũyũ, one of them will be the next president. Thank you. Bwana FM, yu atongoi, both camps, twelekele 2026, nĩ mwaka ũla tũkũ expect kana wĩnthe na activities mbingĩ sya siasa. Doctor Jeff na Manzo onthe nĩmaweta ngewa ya sera. Nĩ kyaũ ũkwona kĩendie naĩ kyaĩle kũlũngwa nĩ both camps twĩlika mwakanĩ wa 2026? Nenda kwasya ĩ, ve ndeto ĩmwe twĩtaa visibility katika strategy. Twĩtaa visibility. Kwoneka. Na ve ũndũ ũmwe ũendee na ketha no vatonyeka ngalĩko ya ĩno ĩkwĩtwa ya ũlei, ĩkũtw'ĩke ĩnatw'ĩkie yĩ kĩkwĩku. Kalonzo anaisye ĩna kĩkwĩku. Ĩ, no ũseo makalalamika, makasya. Nĩwĩsĩ oneo katika mĩao yitũ, tũina opposition, tũmetaa oversight. Yu ketha nĩvatonyeka, ĩsyĩtwa ĩmanthe ng'okele tu ya Kĩkamba. Opposition. Ĩ, ya Kĩkamba, yu ya oversight. Yu, nũndũ ĩkũkwete kwĩyandĩkĩthw'a na akũni ma kura. Ĩĩ nĩ opportunity ĩmwe ngalĩko ĩsu ya ũlei. Nĩmetwa ũu kwa ĩvinda yĩĩ. For now. Ĩĩ, katĩtĩkĩla no nĩmetwa. Nĩmaĩle kwĩtha mayoneka mayumĩla. Ve kĩndũ kĩmwe noonie vaya Kisumu. Atongoi fulani mayĩka, ũkethĩa nĩmekwoneka ĩ, nĩmaendie moombania andũ, maumĩla, nĩmakwete kwĩyandĩkĩthya kura. Nũndũ kĩndũ kĩu kĩna impact kũndũ kwĩlĩ. Tũsĩ atongoi nĩmooneka, yu kwĩthwa mayoneka. Ũkw'a ĩla wonaa, yu ngenda, ĩla wonaa katika reputation management. Twasya, yu ngethĩa nĩngwenda kũtw'ĩka ngavana wa Makueni. Naĩlwe ngamantha senator ngamũkũne kovi. Yu namũkũne kovi. Nĩwĩsĩ media mwĩasya atĩ ve mũndũ ũkũnie kyaũ? Senator. Ve mũndũ ũkũnie senator. Nĩwĩsĩ yu siitembea mitandaoni. Yu visibility ya mũndũ ũsu nĩwambatie visibility. Katika no kaũma ngitĩ. You know, okay, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yu nĩtũtonya kwasya ngalĩko ya ũlei, nĩme ngalĩko ĩsu ya kũtha Akenya makwete kwĩyandĩkĩthya ũkũni wa kura, kana makwete kwĩyandĩkĩthya kwa kura. Nĩw'aa mheshimiwa senator kĩla ĩvinda aineena ũndũ wa mũthemba ũsu. Kĩla ĩvinda katika forum syonthe nĩw'aa aineena. Ona mathikonĩ, ona syathĩnĩ syĩva. Kĩla vandũ. Maoneena kĩu. Kethĩa vatonyeka nĩmaĩle kwĩkĩanga kĩthito kingangĩ mũno. Ũkethĩa nĩmoonekanga mũno makwete ũthũkĩana. Na ũw'o wa w'o, yes, ene nĩmayĩandĩkĩthya. Nũndũ no nĩsyaĩtye, nĩtwĩla ũneene ũndũ ũsu vana no nĩsyaĩtye ngethĩa ũw'o wa w'o, ve mũika mwingĩ mbee ũtenesa kwĩyandĩkĩthya kura. Na wakũka kũlya mũika nĩ kyaũ? Nĩw'o. Ethĩwa mwene nthĩ nĩweewa aende katika headquarter ya constituency. Na nĩ ta waĩle kũtũmĩa o 500 kũthi vau, na angĩ 500 kũsyoka. Akekesa akũlya, yu 1000 nĩĩkĩe 1000, nĩngĩyandĩkĩthya kũkũna kura. Ũ faida nĩ mwaũ? Nĩmaĩle kwoneka either maĩ organize ikundi, sikakua, sikatwawa, kana makwete kũsukuma IEBC yũke vaa nthĩ. Ũkethĩa ũndũ ũsu nĩmaoneka mayĩka. Ũndũ wa kelĩ, nĩnonie ve ũndũ mekwĩka vaa, nĩnonie maenda ĩka kyumwa kĩĩ, na nĩngũma encourage maikawĩke mũno. Nĩnonie mũsumbĩ aneena eka ta ũkũneenea Mheshimiwa Kalonzo. Nĩnonie Mheshimiwa Kalonzo aenda ũtũngĩthya. Ketha nĩvatonyeka, nĩnasyaisye Senator Maanzo ve mũthenya mananeenaa kĩvĩndĩnĩ fulani. Na nĩneew'ĩa atako mũsumbĩ ũndũ waĩle ũtakolewa. Kwoou Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndeonidi ũneena, ndeonidi ũtũngĩthya. Ndeonidi ũtũngĩthya mũsumbĩ aneena, amwĩa kwake kũi lelũ. Akilye na Mheshimiwa Maanzo, Mheshimiwa Kĩo, Mheshimiwa, na ala angĩ na ala angĩ onthe. Mbũĩ, na ala angĩ. Mena ũtonyi wa ũneena makasya, yu nithyĩ tũũsũngĩa, ũsu ũkũneena. Na kwanza maimũsũngĩa, nĩ kana mambatie profile ya. Nũndũ ve kũtavya kĩndũ kĩla ĩkwetwa mantha mũndũ ũla wĩ Erastus. Yu nũkw'a ũndũ ũsu ũkw'a senator ayasya kana ũteti mwingĩ nũnathiũũka kwĩta mũtũtia Raila Odinga masyĩtwa. Na ũteti mwingĩ nũnathiũũka. Yu pakwete ũmanthwa mũndũ ũngĩ, pakwete ũseũvw'a mũndũ ũngĩ. Nĩkyo ũkwĩw'a kĩla ĩvinda mũsumbĩ ayasya, "Hao watu." Ĩĩ. Siasa sya Kenya iko na ũu. Hao watu, hao watu. Enda ũseũvya andũ angĩ me vandũ. Ĩĩ, nũndũ ũyũ ũngĩ ndevo yu. Nũndũ ũyũ ũngĩ ndevo, akwete ũmantha andũ. Na ketha nĩvetonyeka Mheshimiwa Kalonzo akũkie narrative isu ya hao watu. Na hao watu, nũndũ Mheshimiwa Senator Maanzo nĩ mũseo, aĩle ũpick kasamũ kau ka hao watu akasya hao watu nĩwe. Na ayosa kĩu, na isemba nakyo na ivanga, we nĩwe ũkasũngĩa mũsumbĩ. Nũndũ kwanza ve mũthenya ũsu ĩneew'ĩa aneena wethĩa wasisya nũneenete, nũndũ anakũlaw'a, na kota sitakiwa. Akasya nĩ lawyer. Na nĩ na evidence. Na kĩla ũkũneena. Nenda manzitake. Ũkethĩa mũndũ ũsu ũkethĩa ũkisi nũsũngĩte nesa. Ĩ, nũsũngĩe ũla ũkwendeka nũnenganie. Na kwondũ wa ũu, nĩndonya matavya maiketĩkĩle kwenda kũsũngĩana na mũsumbĩ, lakini maongelange. Okay, ũndũ ũsu ngwasya nĩ kana ũndũ ũsu wĩva nasyo wa vaya Unguja. Nĩnonie maũngamĩtye candidate Unguja, nonie maenda ma campaign ngalĩko ya Magarini. Na kũla kwĩ na by-elections, na kũla kwĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu, nĩnonie mayumĩla. Okay, nĩmatatie ĩthi kĩvĩla ta kĩĩ kya Mumbuni. Mathi ma campaign, wethĩa no nĩmakwata kĩvĩla kya mũthemba ũsu. Kwoou, nĩngũlya ũkethĩa nĩmongelanga level yoo ya kwoneka. Ĩĩ, ĩla ũmĩta visibility. Ĩla ngwĩta visibility. Katika strategy, visibility nĩ ya maana mũno. Nĩkyo ũkwona katika kĩla news, mũsumbĩ nũtataa ũkethĩa, na ngalĩko ĩsu ya mũsumbĩ nĩtataa ũkethĩa. Katika kĩla news yĩvo nĩwawetwa yĩko. Nĩyo ngalĩko ĩno ĩngĩ mongela, ũkw'a mũtũtia Raila Odinga visibility yake bado ĩna ĩũlũ mũno. Nũndũ ũnethĩaa nũkũyũmantha na andũ ma news. Na ekala matukũ atatũ ateonena, Akenya mayambĩa ũkũlany'a ĩ, Raila eva. Ũkw'a isu isyatw'ĩka news tayari. Kwani itinda Raila yuko wapi? Raila yuko wapi? Isu nitw'ĩkie news. Na kwoou nĩndonya mathuthya, wĩthĩe nĩmongela visibility. Ngalĩko ĩno ya mũsumbĩ nĩmatatĩte mũno ngalĩko ya visibility, ũkethĩa nĩmenekewe. Na ũkethĩa nĩmekwĩka syĩndũ. Na ũkethĩa nĩmeo provoke. Eka ndũmĩe ndeto ĩsu. Nĩmeo provoke. Nũndũ ũkw'a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndũweta ta mũteti mũnini. Nĩmeo mũprovoke mũno. Nĩ kana wĩthĩe vatonyeka nĩmambĩe ũsũngĩana nake. Nĩ kana mamũtw'e. Yu mamũtw'e nĩmo against we. Yu kwoou. Ĩĩ, nĩvo ngwendaa ũkũlya ĩ. Nona nĩvo ũkĩte. President Ruto no wĩtha ekie ĩla kwa Kĩsũngũ ĩtawa kũ identify kana amanya ũũ nĩwe ngasindana nake, Mheshimiwa Kalonzo 2027, na yu ambĩĩa kũmũkima kwĩ tene. Nĩũtavya nesa, asisya nesa katika kĩkundi kĩu, nũkwona ũtonyi wa Kalonzo, probability yake yĩ ĩũlũ mũno ya kwĩthwa nĩwe matonya ũsindana 2027. Na yu ũkethĩa asisya yasya ĩ, nũndũ nĩ ta ngwona nĩ ta we. Nũndũ nasisya mũnesa nĩ ta we. Nĩnaĩle kwambĩanĩsya nake tene. Yu kwoou asyaĩtye ũkethĩa nĩwambĩĩa nake tene, nĩ kana, na ketha nĩwĩsĩ anasiasa ũkw'a nomo mokaa makamantha opponent saa ingĩ. Yu mũnango, mũsumbĩ akwete kwĩmanthĩa opponent. Akwete kwasya ketha nĩvatonyeka, nengai Kalonzo. Na mboya yakwa nĩ kĩnengwe Kalonzo. Na ũw'o wa w'o, ũw'o wa w'o, ndũkone mũsumbĩ ta ũte omini. Emini, na enda kĩvĩla kĩu kĩnewe Kalonzo. Nũndũ e syĩndũ ingĩ ũkwenda ũkũna kũu. Ũkw'a nĩtwonie o kyama kĩandĩkĩthiw'e Ũkamba. Ĩĩ. Na nĩwĩsĩ syama ikũnaa maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kenda tũtheesye mwene nthĩ, kyama kĩu party leader nĩ Sonko. Ĩĩ. Kĩtwa NEDP. Yes. Yu ndũkese ona kyama kĩu atongoi makyo ta matetwe na makewa nĩ mũsumbĩ atĩĩ, yu inyw'ĩ na UCP. Mheshimiwa Kalũyũ, na kĩĩ kĩngĩ, na Chapu Chapu, na kĩngĩ syama sikoswa na siikĩwa vinya. Nĩ kana wĩthĩe nĩsyanyamaasya Wiper. Yani ndĩkwĩw'a yĩ settled ũndũ yaĩle kwĩtha yĩ. Na kwondũ wa ũu, ũndũ mũsumbĩ akenda nĩ kana achieve kĩu nesa, amba kũ identify Kalonzo akasya nĩ ta wovwe ata. Na ĩndĩ isyoka aithi kwake, aithi kwake kũmũvũa kũya kwake mũsyĩ. Na siasa sikũnawa ũu. Okay. Yu kũu nĩ vata wa Kalonzo amanye kana yu tĩ vau nĩ vata wa kwasya kana mũvangi wa siasa sya mũsumbĩ ũkwĩw'a Doctor Jeff ayasya, mũvangi wa siasa isu sya mũsumbĩ eona kĩlĩko. Nũkũmanya kwĩka tũmasavu fulani. Aya, yu vaa mwisho mwisho, ve kĩndũ mũsumbĩ ũmanyĩie kwĩka mwaka ũũ, ve syĩndũ ila ũkete kwĩka. Nũkete kũtũmĩa mwanya ũla waumĩla wa kũnengane nyũmba. Ũtanamba ũthi vu kwa Nyũmba FM, mbĩtĩkĩle ngũkũlye kĩĩ kya, nũndũ nĩwaweta kyama kĩĩ kyeũ kya Sonko. No wĩthe ĩ coincidence, kyama kĩu, na ĩndĩ nake president ayumĩlya maangi make kwambĩĩa ũkima Kalonzo, at the same time kyama kĩĩ kĩseũvw'e. Kwĩthĩwe na nzeke sya kana kyama kĩĩ, Gachagua asyĩtaa o tũmiiwe, tũkũnĩtwe langi ũngĩ. No wĩthe vena connection, nũndũ kwĩ ala mekwasya kyama kĩĩ no wĩthe kĩtũmĩtwe kũkĩkwananga kyaũ Kalonzo vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nũndũ nũkwĩtya ũsumbĩ. Nũseo na ngaũtavya atĩĩ, katika kwĩka strategy ya ũtongoi, vayĩthwaa, yani vayĩthwaa nĩvatonyeka ĩ kana vai coincidence. Nĩũtavya nesa kĩndũ kyu kĩkalawa nthĩ kĩkavangwa. Kĩkasolwa. Kĩkasolwa. No yĩwa atĩ, kwanza, na nĩvo neewie twĩasya, ve kĩndũ kĩngĩ ũtonya kwĩsa kwona tĩendee 2026 na 2027, o vala tĩendete. Nũtonya kwĩsa wona vatw'ĩka kwanza, Gachagua ndena thĩna. No aũngame. Na kĩla kĩkwete ũmanthwa mũno nĩkyo kyu kya kana Gachagua ndena thĩna, no eka ata? No aũngame. Kĩtumi nĩ kyaũ? Na ũtavĩisye vaa Erastus, na yu vanongelekile kĩndũ kĩmwe katika by-election, yu ve kĩndũ ĩnoonie. Na ũtavĩisye vaa siasa sya Kenya, ũndũ wa mbee sikakũnwa na divide and rule. Mũkokaa mũilye, yu ta yu vaa tĩilye. Ũkethĩa nĩyaĩkĩĩthw'a kana tĩyĩthwa tĩkwatĩanĩe tĩasye tĩ ma kyama kĩmwe. Na kwondũ wa ũu, nĩenda kũũtavya kana kumĩlĩtw'e kyama kĩngĩ kya Ũkambanĩ, na kĩkoka na kĩkasya nĩkĩenda wĩthĩe nĩkyalika Ũkambanĩ na kyakũna campaign na kyamantha atĩĩ. Nĩenda kũũtavya, no wĩthĩe nĩkĩũsumbũa Wiper. Ũkethĩa ĩtha manaĩlĩte ũkwata andũ 10. Nĩmatonya kwĩthwa ve andũ elĩ matonya kũneenw'a nĩ kyama kĩĩ, na ũkethĩa nĩmathi ngalĩko ĩsu ya kyama kĩu. Na kwondũ wa ũu, yu ũkwona kyama kĩu kyaũ, nyie ndikwenda kwasya nũndũ ndineenea nao makandavya, makambĩa me ngalĩko ĩno, kana me ngalĩko ĩya. Na nyie ũsu nĩ woni wa ngwenda ũnengane, ndinesa ũneena namo, lakini ũndũ nĩsĩ ũteti ũkũnawa mũndũ ũla wĩ Erastus. Vau vai vandũ va nĩ kĩndũ kĩteũkĩta ũtatĩthya. Nĩ kĩndũ kĩvange. Kĩndũ kĩĩ nĩ kĩvange nesa. We nĩ ũkũlya ĩ, mheshimiwa we mwene, ũ mheshimiwa Sonko, nĩ kũũngama we? Ya mũthya natie nonga. Kesi yake yavika. Nenda ũkũtavya ti laisi kwĩtha ũngama. Nũndũ wa impeachment. Ĩĩ, nũndũ wa impeachment. Ĩĩ. Lakini kyama kĩu kĩendie through na mũndũ ũtaũngama ata? Yu kwoou, ĩ kyama kĩtumĩte kĩtaseũvw'a Kisii, kana kĩkaseũvw'a Luhyaland, kana kĩkaseũvw'a Omasaina, kana kĩkaseũvw'a Coast, nĩkĩ? Kĩseũvĩtw'e kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nũndũ nĩvenekewe, ũkw'o veendeka wĩthĩe potential ĩla nene akaũngama ũu, potential nĩwaĩle kwamba kwanangĩwa. Nũndũ nĩenda kũũtavya kĩndũ kĩmwe waĩle ĩkalaa wĩsĩ mũndũ ũla wĩ Erastus. Yĩla Mheshimiwa Kalonzo Musyoka waĩle kũũngama kura, nayo kaũngama ta mũsumbĩ, nenda ũkũtavya kula sya Mũkamba nĩsyoombanĩte, ũkethĩa nĩsyelekele vandũ vamwe. Na yu kĩndũ kĩla kĩenda kũtatana nakyo yu, nĩkyo kĩu. Na nĩkyo ũkwona vaiseũvw'a kyama kĩĩ. Na kyaku kyaku no kĩkwĩsa kũempowerwa. Nĩ kana wĩthĩe. Na ona nĩvesa ũmanthwa kĩngĩ, UDA nĩkwĩsa kwĩthwa yĩ empowered mũno. Na kwanza UDA ĩka empower na yĩtwawa Kĩtui. Nenda kũtavya ũguo. Nayo kĩĩ ũkwona kĩu kĩĩ kya Sonko, kyaĩle kũempowerwa na kĩtwawa Makueni. Na kĩla ũkwona kyaku kyaku kĩempowerwa vyũ na kĩtu kĩĩtwe Masaku. Waweta kĩu nalilikana one of the leaders wa kuma Makueni e kyamanĩ kĩu na nĩw'ĩa aineena mũno ĩũlũ wa kyama kĩu. Ndimũweta ĩsyĩtwa lakini Maso no mwĩsĩ. Asante. Ndũkwĩw'a, etha nũneewie ũmwe ũkwasya ũu. That means, nye ndineemwĩw'a, lakini that means twĩsoma ĩvukunĩ yĩmwe. We are reading from the same page. Okay. Na kwoou, yu siasa ĩkũna ũu, nĩkũna ũu nũndũ wa kyaũ? Nĩ kana wĩthĩe, etha ve mũtongoi fulani, ndanoosa kula syonthe, na kũya nthĩ ti solid kũya kwake. Aya. Yu, mwe ekile ineena vakaumĩla ũngĩ wa kwoo, wa kwoo yu, o vu mũsyĩ. Akasya mũndũ ũsu ti mũseo. Yu ũkũna ũu. Na ĩsu nĩ ĩla strategy ũkwĩw'a Doctor Jeff aiweta. Ayasya ngalĩko ĩsu ya UDA, vau ve mũsumbĩ. Vaikavũwe ngũĩ navo. Nũndũ vau ve andũ ala maandĩkĩtwe Samueli wa kelĩ kĩlungu kya 17, mũsoa wa 9, meeiwe na akũni ma ateti ai, ve ateti ai me ngalĩko ĩsu. Aha. FM, ve kĩndũ ũminĩĩa, kĩĩ kya nyũmba. Ĩĩ, nĩasya, nĩ kenda ũmine. Asante. Kwanza nĩwa nĩ syĩndũ ilĩ. Yeah. Nĩasya mũsumbĩ, ningĩ ti syĩndũ sya mwako. Yeah. Mũsumbĩ nĩwonekie ayumĩla na ũkethĩa nũkũneena mũno katika ĩla ũkũnengane nyũmba, na nũkũneena ta ũndũ ũsu tũtethĩa nĩ nthĩ nesa. Na nĩw'o yumanie na kĩndũ kya mwiso kĩkwĩtwa Singapore. Na yu kwoou, yu vau nĩndonya kwasya kana katika mũvango ũsu mũsumbĩ nũtatĩte mũno ũkethĩa nũkwenda kwongela marks. Na aendee na ũneenu, aendee na ineena ũyo na asya ĩ, na ithi nyũmba, mũyo na athi nyũmba, ayasya ĩ, mũndũ yu ndendeile vaya na yu ndoka alika nyũmba. Yu ũkethĩa, wetha nũlikile nyũmba kana ndanalika. Process isu yonthe, ve marks ya mũnenga. Na yu ũyĩthĩa mwene nthĩ wa Kenya nĩwambĩa kwasya ĩ, kwoou no nĩkwate nyũmba. Na nĩwĩsĩ ene nthĩ ma Kenya, na aingĩ mũno masyaa ĩ, ngakwata nyũmba yakwa, ndiw'a woo. Yu vau kasamũ kau, mũsumbĩ nũkwenda ũkatũmĩa nesa, na ekatũmĩa na ikatinĩanĩsya na Singapore. Na nĩenda ũkũtavya Erastus ĩsa ũkũlya Akenya ĩ, inyw'ĩ nĩmũkwona ta mũtonya kũi Singapore? Nĩkwĩa, thi ũkũlya Akenya 10. Elĩ wĩw'a makwĩa, no tĩkwona, no Kenya no yĩkale Singapore. Kwoou nĩmambĩĩie ũkwĩsilya kĩndũ kĩu. Kwoou nĩasya avangi ma ũteti ma mũsumbĩ. Yes. Nĩmasalukĩtye. Na kwondũ wa ũu, nĩvo ngwĩa ngalĩko ĩno ya ũlei, mambatye level yoo ya kwoneka. Okay. Nĩ kana wĩthĩe na mayeka ũsũngĩa mũsumbĩ. Makũne syĩndũ ila syoo, wĩthĩe kĩla mũthenya me katika news kwondũ wa kĩtumi. Thank you. Mũvea mũno FM. Senator, ve syĩndũ FM waneena, mwĩ na Jeff mũtanakwata mwanya wa kũcomment, na no ũseo nũndũ mwĩ o vaa mũkacomment. Mũno kĩĩ kya Mheshimiwa Kalonzo kũsũngĩlana na president, na kyama kĩĩ kĩseũviwe kyeũ kya Mheshimiwa Sonko. Sonko, I think, wĩ ũmwe katĩ wa mawakili ala mamũteteete mũno ĩvinda yĩasa, mũno mũno last regime, kĩla kyeethĩiwe nĩtwonie kĩla kyaendeeie. Na yu nũkwona kyamanĩ kĩĩ nĩkyũkie. Gachagua, ũla mwĩthĩtwe nake, pia nake wĩthĩtwe aimũtetea o kotinĩ. Nake nũethĩtwe aineena, ayasya syama ingĩ mũkwona. Mũno aneenaa vaa Central, syama ii nĩ sya President Ruto. No kamii kekĩtwe vakwa langi ũngĩ wa blue, kana o langi ũngĩ wa green. Kũu, Senator, nenda ũcomment ĩũlũ wa kĩu, na kĩĩ kya Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Ruto, nũndũ Ruto nĩwambĩĩsye ĩ attack ĩũlũ wa maendeeo ma Ũkamba. Eka nasye kana Mũkamba asya kana ngitĩ ndĩkũmĩaa mwilũ. Ngitĩ ĩla yĩkaa ũvyũ mwilũ ũkavĩta kana ĩng'ala, ona ndiũkĩla vala ĩkomete. Lakini wasa kwĩw'a ngitĩ ĩkasĩte, manya kwĩ mũnyambũ. Sio nonie ĩvinda ĩmwe ngitĩ inaĩsawa nĩ mĩnyambũ vaya Rongai. Ĩkũmeka mbũmbua. Kwondũ ũu, nũmanyie kana ethĩwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwe ũkatw'ĩka flag bearer wa silikalĩ ĩla yeteelete, kana upinzani, nũtonya ethwa na ĩvinda yũmũ mũno. Na nĩkyo kwĩw'a akayĩte ũu. Na nĩngwĩtĩkĩla na FM, we mwene ndaĩlĩte ũtinda ayĩsũngĩĩa. Historia ya Kalonzo Musyoka nĩyĩsĩwe. Ethwa nĩ ũvoo wa lelũ ũsu, mbee we yĩla waĩ Minister wa Foreign, nĩweekie lelũ ũla umĩte vaa Masakũ nginya Wote nginya Makĩndũ. Nĩwe mũndũ ũla waendie kũnegotiate lelũ ũsu, na ĩvinda yĩu kwake kũyaĩ lami. Lakini ithyĩ tũithi Makueni twathĩnaa mũno vaa Makongo, na kwĩsa kuma Makĩndũ ũke Kathonzweni waĩ thĩna mũnene mũno, waĩ lelũ mũthũku mũno. Vu ve basin nene mũno sikwamina kua, syĩtawa kĩkuũ, vakamina mĩthenya mingĩ mũno vatesĩla mũndũ. Kwondũ ũu aĩ o amba ũtwaa lelũ ũsu kwoo. Na yu lelũ ũla wĩsĩlĩte kwake nza, umĩte vaa Kibwezi, ũkathi nginya Meru, ũkathi nginya Isiolo, ũkathi nginya Ethiopia. Na ĩla wambĩĩw'e aĩ vice president. Kwoou aĩlĩte kwambĩĩsya vu kwoo. Ũkamba, ũkethĩa we, ũkethĩa kuma Mwingĩ town kũthi Syaikũtũ ve lami. Lami. Lakini ndaaĩka ũu, vaĩ kaũ mũnene mũno wokitiwe vaaya Kibwezi na Mheshimiwa Jessica Ivo na Mheshimiwa Musila. Maandamano maĩ makali mũno, na lelũ ũsu wambĩĩw'a na Mheshimiwa Kalonzo vice president athi kũwambĩĩsya. Na yu nũnaakiwe myaka mingĩ mũno. Yu o Ruto e deputy president, maineeaka lelũ ũsu mũno. Na kuma ĩla wasumbĩkie myaka 3 yu, ndaaĩsa ũmina lelũ ũsu. Kwoou kũka kwasya Kalonzo ndaatwaa lelũ mũsyĩ kwake, we nĩ kũmaanisya ũu nĩw'o wambaa kwĩka. Na ve atongoi aingĩ makũnaa wĩa ũsu. Ũyĩthĩa kwa mũtongoi, ethwa nũtw'ĩkie minister, wamba ũthũkũma kwaku. Sitima wĩsĩlw'a ĩũlũ wa andũ, ũkakane kwaku mũsyĩ, na mwatũi maingwa sitima. Kau katĩnthwa ake kaseo. Kana lelũ itwaa nginya kwaku mũsyĩ. Na wathi ũvika kwaku mũsyĩ, lami ũtũũngamĩla vu. Wĩthĩa andũ mavĩtũka vau nĩ thĩna mũthei. Yu kwondũ ũu we, ethwa nũneetĩkĩle kana nĩ mũtongoi wa mũthemba ũsu wa kwamba kwĩthũkũma we mwene vandũ va kwamba kũthũkũma andũ ala angĩ. Na lelũ ũsu nũnakĩtwe myaka mingĩ, na nĩĩkwatya ũkekĩwa budget nesa yu nĩ kũthela. Ũndũ lelũ waumasya traffic nene. Mĩtokaa mingĩ wonaa vaa Mombasa Road. Ĩkaumw'a, ethwa andũ meendete Meru, maĩlĩte o kwĩsĩla Kitui, makambata, makesĩla Syaikũtũ, makaikumĩla Meru, makathi Isiolo. Ũkethĩa mĩtokaa yonthe nĩyauma vaa Mombasa Road, maloli mũno mũno, ala methwaa makuĩte syĩndũ sya viasala iendete Moyale. Yu kwondũ ũu nĩ lelũ wĩ vata mũno, na lelũ wesĩla vandũ wonaa Mombasa Road, nĩwetae viasala mbingĩ. Kwa andũ aingĩ, mataoni makaneneva, mbasi ikesĩla ku, maloli makesĩla ku, kwatuka, nĩwonaa ũndũ vaa Kyumbi vethwaa viasala nene mũno. Kwoou viasala isu nasyo ingĩ no tũũsyenda Ũkambanĩ ngalĩko ĩsu nginya ona ku Syaikũtũ. Kwondũ ũu mũsumbĩ nũvalũkĩte vau, nũvalũku mũnene we wake. Na ti ũsu wa Syaikũtũ wĩ w'oka. Vati kĩndũ kya Vision 2030. Ruto endeesye. Kwake ndamũyaũngamie. Atw'ĩka mũsumbĩ Anasya mwei wa kana wa katano nĩekũthela. Ona ndũi mbesa iyavika no mũnthĩ na syavika no mpaka itwawe mbunge ikavĩtũkĩthw'e. Ndanaisye mwei wa kana. Weteele mwei wa kana vaikendwa kĩndũ. Ona imbesa ndakendwa ainengwa. Vati kĩndũ ona kĩmwe kyambĩĩw'e nĩ Uhuru ũminĩte. Lelũ ũla wĩna kũũ Mombasa, nĩnaĩ ngalĩko sya Kwale, Kilifi na Mombasa ĩyo. Lelũ ũsu ũtwaĩtwe mbola mũno na nĩtawaũngamie. Ũla ũendete nginya Malindi. Wasisya ũla ũendete Nyeri ve ĩvinda yĩngĩ, nĩnaĩ Nyeri. Naenda kwasya ũmũnthĩ twĩ ngalĩko sya Kiambu. Kiambu, Gĩthũngũri. Ai, twakuwa nesa mũno, twathokywa nesa vyũ, na tĩĩ na Gachagua kana andũ maku. Aiye, twakĩwa mũmbano mũnene mũno wa ene nthĩ. Mũnene, na twona andũ ene nthĩ mekala naitũ. Na mesa kuma, masa ũtwĩa mũkauma kũũ mũtaĩte mũkimo, ila syĩtawa irio. Ũvoka ũvũnĩo. Ĩĩ, no, vai no mbũnĩo. Ngona nĩtangwĩw'a too. Twekala kuna too twashangalĩwa mũno. Na masya nĩmekwosa kula. Ama twavaa Kiambu yume 2.5 million. Kwandĩkĩthya kula. Kwoou Mũkamba nake nĩeandĩkĩthya kula isu mbingĩ mũno. Milioni 2.5. Ana andũ nĩmaĩlĩte kwosa mwanya ũũ makeyandĩkĩthya kula. Okay. Yu kwondũ wou, na vu mbeange, wathi ku kw'onthe nũkwĩthĩa, nĩkw'o kwaĩ ya Njonjo, nĩkw'o kwaĩ ya Arthur Magugu, Gatabaki, isio isu nĩkw'o kwaĩ vice president wetawa Karanja. Lakini wasisya ve vandũ ũthi lelũ ũkatilĩka. Ũkalika o kũndũ kũtesĩlĩka. Kwoou ona vala matwĩe na silikalĩ myaka mingĩ, maendeeo mayathela. Kwoou masilanga mateneesya ũminwa nĩ silikalĩ. Okay. Meo ngalĩko ĩsu. Wĩminĩa na ĩsu ĩtwĩka ĩ nũndũ tũendete Singapore. Ayu, lelũ ũla ũendete mindonĩ ũũ wa kĩlomita 175, umĩte vaa Itovi ũkai Nakuru ũendete vu. Ayu. Thĩronĩ Mau Summit. Aĩ Mau Summit, aĩ nũkwakwa. Dual, yes. Dual carriage. Na dual carriage ĩla yaĩ nene vyũ ya kwakwa na America. Maĩ tayari kwaka kuma tene. Ona Thika Road nĩkwĩkĩwa expressway. Ĩngĩ ya kĩnanda tayari nĩ expressway, ona ũthiongeleela vata na Mombasa Road ti mbake. Mombasa Road yo yaĩlĩte ĩthwa na dual carriage. No, nĩwĩkĩ ndĩkĩasya kana ve mbesa yu sya kũkumya vaa Kyumbi nginya Emali phase 1. Kĩu nĩkyanenganĩtwe tene vyũ nĩ America. Silikalĩ wa America. Lakini mavika vandũ weethĩa nũndũ nĩmekwenda kaũkora kidogo. Menda kũthama America mai China. Nũndũ nĩmesĩ silikalĩ wa America ndwĩtĩkĩla ũkola. Na kũndũ kũngĩ nĩ ma contractor. Ĩkw'o silikalĩ syĩna. Yu Singapore, kĩndũ kya mbee maminanie na ũlũsani. Ũlũsani. Twambĩĩe vu ve mũsumbĩ na andũ ala me vakuvĩ no mũsumbĩ. Maminwa vyũ na moovwa na malasimĩthya matũnga malĩ. Na andũ ma Singapore matamba kwĩtĩkĩla ũlũsani. Nao Kenya, nusu ya cabinet ya William Ruto, nĩ andũ maĩlĩte ĩthwa me yela, moyĩte malĩ mbingĩ mũno ya Kenya. Ĩndĩ ye cabinet. No mwaka president ũnaisye kana mbunge ĩsu ũlũsani. Mbunge nengeta nĩwetaa mbesa boy. Tiwe mũlũsani ũla mũnene. Ũnenganae mbesa syũke mbunge, ethwa enda kĩndũ kĩvĩte. Ndionie nenganĩte mbesa ĩvinda ya Gachagua. Ethwa Gachagua aĩ mũthũku mũno ĩ, na ndaĩ maana ĩ, anenganae mbesa syake avalũkw'e. Okay. Syanenganwe National Assembly, syanenganwe vu Senate, nyie nĩnetiwe mbesa. Lakini neewa ii nĩ sya kũkũna, yes, milioni 10. Na ĩla ũsyosa na ũikũna, no ũmanya ndwĩvika kwenyu Makueni. Kwoou nyie namea nĩnĩamũie tene. Okay. Ngũna no mbesa ndĩkwosa. Kwoou ĩvaki yĩ vo. Na yu Kenya no mpaka yambe kũũngamya ĩvaki. Kumbe ya Singapore ĩsu. Ĩsu kwa ĩla wĩthĩka. Yu ona Kambando nonie aĩtye, no mpaka tĩkatũmĩa Article 144 ya constitution kwasya ve vandũ vavikaa mũsumbĩ akaemwa nĩ wĩa. Nũndũ akili ndĩũthũkũma nesa. Yu nĩvekwendeka wĩthĩe keka nĩvatonyeka syĩndũ ila Ruto nũũneena na ikalea kwĩanĩa, akatinda aneenete. Mbee nũkovete trilioni 4, sikũnĩte wĩa mwaũ tũyaaona. Andũ me thĩna mũno, ĩla yu ĩyo nesa nĩkũtavya nĩ ngalĩko isu sya. Wanena na andũ measya ona viasala nĩmavingie. Yaani, viasala syonthe na tũsoko nĩtwathelile. Na andũ nĩmaĩtye wĩkwatyo. Makĩtĩte kweteela tũ ĩvinda yĩvike menũkye mũsumbĩ ũla wĩvo nũndũ nũemetwe nĩwe. Twĩneenea maũndũ asu tũnamba ũkomendi kĩĩ kya kyama. Jeff, no nũkĩte kwaku maũndũ asu onthe, ngũnenge mwanya o naku wĩsĩthya nĩwaneenea. Tũnamba ũka kĩĩ kya kyama kya Sonko. Mũsumbĩ nũkie aseũvya infrastructure fund, National Infrastructure Fund. Na Yesũ nũkwona te kũtetheesya kwa Singapore. Yu nĩsyo ndũũka isu siũweta. Nũndũ infrastructure fund yĩovasaitĩtwe nũũ, ĩsĩlĩte budget yĩva, nĩ mbesa ũve na andũ, ũkombanĩisye vandũ ũkanengana ata. Mbesa yonthe ya Kenya yaĩlĩte ĩsĩla vala ve COB, mũndũ wa budget. Yauma vu ĩkathi kwa Auditor General. Yu andũ asu elĩ nĩmekwasya mbesa ila syĩvo Kenya nginya sya kaunti itivikaa. Ethwa kaunti ndĩ na mbesa Singapore ũkambĩĩsya va, na kaunti nĩsyo syaĩlĩte ũkĩlya maendeeo. Mangavana mailyĩ mana, mbesa ila inenganawa nĩ sya kũĩva mĩsaala, na mĩsaala ĩtiselew'a. Andũ ala mathũkũmaa kaunti mathĩnĩie kuma mavika mwiso. Na wĩw'a mbesa nĩsiendie kaunti. Wathi ũsisya wĩthĩa nĩ ĩla yellow paper yandĩkĩtwe mbesa ila sya, na iiselewa imina myei 3. Andũ ala mathũkũmĩte contract sya kaunti na sya Kenya mataaĩvwa. Naku wasya yu twenda ũve na andũ mbesa ingĩ. Tũmbanĩisye vandũ infrastructure fund. Andũ ila wĩ nasyo ũkovete 24 trillion. Senator measya kana ino nĩ proceeds sya privatization, kũta shares sya Safaricom ila silikalĩ ĩnatĩĩe, kũta makambuni ta Kenya Pipeline. Measya i proceeds sya those privatization syĩndũ isu nĩsyo sikũkala kwa infrastructure fund kũthi Singapore. Mambe na pipeline. Pipeline ĩkũnaa mauta masaa 24, na nĩ kambuni private yandĩkĩthĩtw'e nĩ Treasury yoka. Na yu mbesa syonthe ila ikolanaw'a iendaa Treasury ikaivwĩkĩwa katika budget, na syumaa bilioni 10. Na yu ĩla andũ Kwa mwaka kana? Mathange, ĩĩ, manasindie, kwani matw'ĩkĩka ala mauta metĩkie vu, maĩvwe mbesa mbingĩ mũno. Nĩw'o kũnookie mĩvango ya ũta kambuni. Na yu kambuni yone ĩkatewa. Yu syĩndũ isu nĩ sya ene nthĩ, na nĩ kĩndũ kya security nene mũno ya Kenya. Yu enda ĩ maximum yumasya mbesa isu. Yu ona ũkateea andũ, tivo mambĩĩa osa mbesa isu mekĩĩte mũvuko. Yu kwoou isu nĩvo tũkwasya nĩ ta vena ndũũka syĩ vandũ. Nũndũ mũndũ kyongo kĩũkũna nesa ndata syĩndũ syonthe sya nthĩ. Na yu akuwa Kabando, Kabando ayasya, tavia ĩla yonekete, ndĩonekete. Na yu mũsumbĩ nĩwendaa kũsiw'a nĩ mbunge. Mbunge ndĩmũsisya na ndĩ vandũ mũvia. Kwoou eĩka ũndũ ũkwenda na ndakũlasya mũndũ. Na kwoou Mine akĩ kya kyama, eh? Kya kyama kĩ kya Sonko. Yu nyie nĩnĩsĩ Sonko nesa. Na Sonko nĩ mwanasiasa ũthĩnĩtw'e mũno, na ũnendie ũminĩwa ndoto syake e mũnini. Na andũ ala maimbĩkĩie Sonko matakũnĩte kula, ũmũnthĩ makasyoka ĩngĩ kotinĩ. Wona Sonko atũngĩwe ĩkoma. Yu nĩwĩsĩ wamina kũimbikiwa maisha maku monthe, mwĩao ũsu ndwaĩsa ũvĩta. Ndwaĩlĩte ĩsa ũkiita siasa. Kwoou ona Sonko akaseũvya kyama, we mwene ndaũngama. Ona Gachagua nĩngĩ nĩmaseũvisye kyama. Ĩĩ, lakini onake we mwene atesĩte kũminana na kĩndũ kĩĩ nĩwĩsĩ ve o mathĩna. Wĩthwaa woo vyũ, wamina kwĩkwa impeachment. Twela wonie kwa Ferdinand Waititu kana baba yao. Ĩ, na nĩ senata, inyuĩ ta Wiper, nĩ mwĩna via. Aye. Kyama kya Wiper kĩina via, nũndũ mũndũ w'onthe oneka Sonko. Ona Maanzo akenda ambĩĩsya kyama ũmũnthĩ nũkwambĩĩsya. Yes. Kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kwambĩĩsya kyama. Ĩndĩ Kavalũkũ kainambĩĩsya kyama na kanoka natumba nthĩ vaa Mũmbũnĩ. Ũnda ndyathelile, kyo kyama kĩtwĩe vo, kĩyathelile maanĩkana. Kĩĩma kyathi kĩkyokaa na isu syokwona yu Ruto kwenda ũthamĩa ODM, namo vaikithĩka nthĩ. Yu kwondũ ũu, kyama nĩ right ya kĩla mũndũ yĩ katika katiba ka Kenya. Kwoou enda kwĩkĩa kyama nĩoke. Enye nĩsĩ kana Mheshimiwa Sonko nũsupportia Kalonzo mũno. Na nũkwĩsa ũvũana mũno na Akamba ala mekũvũthya Mheshimiwa Kalonzo. Na nũkwĩsa kwĩthwa nĩsĩ kyama kyake kĩ vau, o tondũ Kalonzo wĩ kyama. Ena haki isu katika katiba. Na ndũmũvata. Kwondũ ũu, no mpaka Sonko etĩkĩlw'e aseũvye kyama kyake, na ita sera yake. Yu Ruto akenda athoe Sonko na kenda anange Mũkamba. Avonea kĩtoo kingĩ mũno nũndũ Sonko osa mbesa na ndakĩka ya mwiso ayasya Kalonzo tusu. Thank you. Ũu natate avĩvye moko ĩndĩ mavye nesa. Na kenda amanye Sonko nĩ mũĩ mũno, na nĩ mũndũ wendete Akamba, na ndakĩka ya mwiso ndekwatĩasya Akamba naĩ. Aya. Kwondũ ũu, serikali ĩla ĩvo nĩemetwe nĩ wĩa vyũ. Okay. Nakyo tũkwĩa andũ ma mũika mose kula mateũkĩa kĩndũ. Na nũndũ nũseo moosa kula, mo mene maũngama ivĩla. Ndũkwenda andũ ma mũika maũngama ivĩla mateũkĩa. Na kwondũ ndũkese ũvika vandũ wĩlile, nũndũ ndwaaosa kĩvandĩ, ndwaaosa kula, naku nĩwavika vandũ wakwatwa kĩla kĩndũ kĩtawa Roho Mtaka Kiti. Yu wĩthĩa nũenda kĩvĩla, naku ndwĩ registered voter. Aya. Ũtaĩa vu. Andũ ma mũika ĩndĩ matose na kana wĩthĩe ũla tĩthi kaũnĩ mena silaha ĩla nĩ kula. Thank you. Nũndũ mũthenya ũsu ũkatinda mana, naku natindaa waĩtye must go, one term, wondamanĩte kũũ, ũnĩtwe tear gas. Wĩsu w'onthe nĩ wa mana, enda ndwĩ kula. Aya, wĩ wa one term, kana wĩ wa two term, kana nĩ wĩ President Ruto ongela ĩngĩ ya long term. Ndĩsĩ ĩsu nĩ yaũ, kana no term. Ĩsu nĩ ya ũvĩndũĩa katiba. Nĩ ya yasya hii dunia, kuna watu wa no term, one term, two term, long term. Doctor Jeff, mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wĩ patient, yu twĩ kwaku maũndũ kya mbee kĩ kya Mheshimiwa Ruto kwoneka aikĩsya Mheshimiwa Kalonzo makombora, Na FM nũkũ advise kana ona Mheshimiwa Kalonzo kĩwango kyake ti kya kũsũngĩa president. Andũ ta Maanzo yu mose mwanya ũsu wa kũmũsũngĩa. Ve kĩĩ kĩngĩ nakyo kya kũthi Singapore, na kĩĩ kya syama ila ingĩ, na nũseo nũndũ wĩ vaa wĩ na kyama kyaku kya UCP. Syama ingĩ syũseũvw'a syoneka nĩ sya kwenda kwanangĩa syama ii nene maũndũ asu atatũ. Ve Singapore, nyie ndikwona ve na makosa ma kũ dream kana kuota ndoto nene. Nĩ sawasawa na nũseo kũmanyĩsya syana sitũ kana generation ĩla yũkĩte, no mpaka wĩthĩe wĩ na target. Kwoou we kwĩthĩa e na target, ona vala yĩthĩĩtwe correlation ĩte sawasawa kana mũvw'anano ũte sawasawa, Kenya, Singapore, ila syĩtawa attitude, beliefs kana mesilya nĩ syĩndũ different, lakini kwĩthĩa ũyota ndoto syĩkũya, no mpaka wĩthĩe wĩ na target. Ũte na target ya vala wendete, ũlika o matatũ yendete anywhere, ũkeĩthĩkĩla wĩ Kiambu, naku endete Kitui. No understand. NLP, kyama kya Sonko, nasya twambĩlĩlye kyama kyu ĩmwe, ambĩlĩlye kyama, ngwambĩlĩlya UCP. Na kyake, I think it has taken vakuvĩ myaka 7. Nĩ yasya almost 5 years. Yes, na nĩ important andũ mamanye ũndũ kwĩ vinya kũseũvya kyama. Kalonzo etetea kyake, Ruda, ngĩtetea kyakwa. Na ndiendaa kĩkũngũĩ nakyo. Nĩkĩkuaa effort nene, na kyama nĩ operations nene, na ĩthĩaa ĩna compliance kana syĩndũ sya kusũsya kĩserikali mbingĩ, na nĩwe ũtindaa ũmbonete o kũũ, nũndũ no mpaka nũke naanĩsye, etha nĩngwendeea kũendeea na kyama, etha nũkwenda ũmanya reason ĩmwe nĩtindĩaa kũno, nĩtũmĩaa mbee wa million Kenya shillings. Tikiti wĩ w'oka wa ndeke, nĩ kenda nendeesye syĩndũ sya kyama. That is the kind of expense ĩla nĩtũmĩaa. Aya, kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ Ũkamba nĩ andũ amwe katika andũ ala asomi nesa, andũ ala me ũtongoi mũnene na oĩ. Na kĩndũ kĩmwe ngwenda kwasya nĩ twĩneene ũvoo wa Gachagua anini, nĩtwaĩlĩte kwĩvathũkany'a ta twĩ andũ ma mwanya. Nzĩa ya kũtindaa ũsembanĩtye na andũ angĩ, we totatonya kũmba mesilya maku, totatonya kũseũvya syĩndũ syaku, ĩsu nyie nĩnakanusya. Wĩse kwĩthĩa ethĩa nĩ mũvango wa Ũkamba. Mũvango wa Ũkamba ti mũvango wa Mount Kenya, na ti w'o mũvango wa Ũluonĩ, Nzaluonĩ, kana Lake area na kũndũ kũla kũngĩ. Mũvango wa Ũkamba nĩ wĩ w'oka. Na mũvango wa Ũkamba nĩ nzaa, kĩw'ũ, na woni, na kwĩthĩa tũte na ngetha na ũfukara kana ũmasikini. Ũkya. Na ti w'o wa Mount Kenya. Ũu tũikũmbana twasye twĩ ĩmwe, nĩke twenda twasye twĩ ĩmwe, nũũsolve syĩndũ isi Ũkamba, nzaa, na meetĩkĩla ũndũ makũka kũtũtetheesya ũndũ tũũsolve maũndũ ma Ũkamba. Na maũndũ asu ti meyo, nĩ ma kuma before 1963, twĩthĩĩtwe twona nzaa, kĩw'ũ, na twĩthĩĩtwe twĩ na atongoi. Nĩw'o kĩtumi ũkwona ũtongoi wa Ũkamba wĩsenzya andũ mindset yakwa, ti mindset ya atongoi ala angĩ, na I'm sure mona maũndũ moo ala makwĩsilya. Mindset yakwa, na ĩla mũtumĩa ũũ waweta kĩndũ kĩtawa feasibility study. Ruto nũsyaĩtye akona mwene nthĩ angĩĩe vala vakwasya we wĩndethye kyaũ kwakwa. Na nĩkũtavĩsya vaa, mũndũ wona akĩkĩwa electricity, yu ta maimamu nĩmekĩwe electricity, wĩ mũconvince ata? Ti Ruto. Waĩ ndwalĩte kũ oppose kĩla kĩndũ, opposition ndĩminĩaa wa oppose kĩla kĩndũ kyonthe kĩkwĩkĩka. Nyie mũvango wakwa nĩ mwaũ kũ wa Ũkamba. Nĩnaĩlĩte kwasya nũndũ twĩ ũkame mwingĩ, twĩ sua yingĩ, vandũ va nĩ kenda tũnyivye thooa wa stima na hydroelectric kũla ĩkuma, tũtũmĩe wind kana nzeve, tũtũmĩe thermal, tũsoke tũ improve na syĩndũ, na syĩndũ ila sikwĩkĩka sitonya kwĩthĩa na renewable, kana tũiũtũmĩa vinya mwingĩ, nĩ kenda tũete stima nthĩ, nũndũ sua twĩ nayo, tiw'o? Kwoou nĩtwaĩlĩte kũimprove syĩndũ isu twasye, nũseo kwete stima kana energy, lakini nĩtũtonya ũmĩimprove. Kitui ũmasikini kana Masakũ ũmasikini, kwenda kwete industries ila sikuma vano industrial area, to reduce jam vau, twete twete industries. Mbasi ya project yaumiswa Kitui, no ĩtwawe Kisumo. Tyo mpaka yumiswe industrial area, no ũndũ ũmwe. Kwoou twete industry nĩ kenda syana sitũ syĩka ata? Twenda mũtongoi wa mũthemba ũsu, na feasibility ĩsu nĩyo weetie kĩla kĩtawa ata? Empowerment. Nũndũ ena vinya wa resources sya serikali na kũsoma direction ĩendee ata. Kwoou oona empowerment nĩyo the new direction ĩla ĩkwendekana na ene nthĩ. We wĩnenge kyaũ paa kwakwa? Okay. Nũmbetea kĩndũ kĩla kĩkwendekana. So nyie yu mĩpango ĩsu nĩyo nĩnayo ya Ũkamba kĩw'ũ kyũke. Na kĩw'ũ kĩinambĩlĩlya kwa ĩyo. Kĩw'ũ kyaĩ o kuma tene. Na twĩthĩĩtwe na atongoi Ũkamba. Twenda, tũikwenda ũmekye ĩtheka twasye na andũ athũku. Nyie nĩnengete atongoi monthe ma Ũkamba, nũndũ twĩneenea twĩ vaa katika forum ya Ũkamba. Station ya Ũkamba. Wĩthĩe nĩtwazingatia mathĩna ala twĩ namo, na twĩnengane mũpango ũla twĩ naw'o wa Ũkamba. Kwĩ ateti akali Ũkamba ta gavana Wavinya. Wamũnenge kĩndũ atetee. Yu andũ asu nĩmaĩlĩte ũnengwe mĩvango ĩla mĩnene mĩseo ya kũsave Ũkamba, na alikaa vo atasyokete. Nĩwona, yu na kwĩ andũ angĩ matonya multiply ta gavana ũsu, a Dan Manzo, nguluvu ingĩ, nũndũ ve ĩvinda tũlekasya siasa. Tũyasya twĩ na thĩna Ũkamba. Mũvango witũ wa Ũkamba nĩ mwaũ? Yu twatina kũvathũkany'a andũ nĩ tribe ĩno, mena andũ 800,000, ũya ĩsu ĩtũtethya ata Ũkamba? Yete kĩw'ũ ata? Ũmasikini wuma ata? Nũndũ twaamũka Ũkamba, twaamũkaa twĩsilĩtye saa 7 twĩya kyaũ na wĩoo. Mwĩkũyũ okĩlaa esilĩtye, nũndũ ve mbemba na ve na mboso, ndesilĩtye kĩndũ kya mũthemba ũsu. Eseũvya wealth ata? Syana syake syĩthi ũsoma nesa ata? Lakini ithyĩ twambaa kwĩsilya kũya. Ĩthukĩĩsye kĩndũ kya mbee. Whoever controls your food controls you. Ũla ũcontrol ya ĩvu yaku, lĩu. Nĩwe ũkũcontrol ya. Nĩwe wonaa imwana sitũ sitinda syatĩe anasiasa na ala more experienced than me, like kina Manzo. Nĩmesĩ kũsembany'a. Kwanza nenda ũmwona andavye mũndũ aepanaa ne kĩndũ ata. Nũndũ wa nzaa. Kwoou tũmanye ũndũ tũũvanga mĩvango ya Ũkamba beyond the numbers. Ona inamba tũkethĩa twĩ nasyo, mũndũ ũtonya ũtũnenge kĩla tũkwenda Ũkamba, tũmine syĩndũ isu, okay, nĩwe tũkwenda. Na that is the mindset ĩla nĩ nayo, na nĩw'o nĩ mũvango ũla nĩ naw'o wa Ũkamba. Syĩndũ sya twenda ngalĩko ĩyo ĩtwĩtwe cousin, wĩmbĩte cousin, ũndavye kĩw'ũ kyũka ata, wĩmbĩte cousin, ũndavye ũmasikini twĩmine ata, electricity ĩkwa ata. Thank you. Okay. Aya, mũsyaĩĩsya nĩnũkĩte ũsoma maũtũmani maku nĩnĩmene, nĩũkũlĩtye we, nĩ kyaũ wonie kĩ kĩnene mwakanĩ wa 2025, twendete mwaka wa 2026, nĩ kyaũ wonie kĩ kĩnene, na nĩ masomo meva maĩlĩte ũsomwa? Atongoi nĩmaendee na kumya mawoni moo kĩvathũkany'o, naku nĩnũkĩte nose mawoni maku. Maũndũ ala makĩtĩkie, kũthi Singapore, kwĩka ata, kyu kyonthe, ete mawoni kana mokũlyo. Nĩngwona mokũlyo menyu ala mwaendee na kũkũlya kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, na nĩkwĩ wavika Facebook kwa ndaĩa, enda ũshare. Kũshare no mana, ala mũsyaĩĩsye Facebook, share, wĩsĩ ĩthĩa andũ aingĩ no mavikĩwa, YouTube, subscribe channel kitũ kya Mũtongoi TV Suku FM Official. Nĩngũka kwenyu ĩvinda ĩte yasa. FM wona aneenea maũndũ asu, ndĩsĩ kana ve kĩndũ kwongela vu kwa Singapore na maũndũ asu angĩ. Ĩndĩ ũikwatanĩsya na kĩu, nũndũ nĩsĩ ti kĩndũ kya, ndũkwongela ndatĩka mbingĩ no nini. Nalikana vaa Jeff waminĩĩa, Mheshimiwa Mũthama nũneenie o kyumwanĩ kĩĩ, na aoneka aivũthĩĩsya mũno ndũũ ya Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo. Ve kĩndũ ũneenie asya kana Gachagua nĩ kafara ũkumya Kalonzo nũndũ nĩwĩsĩ nesa Kalonzo ndasinda Mheshimiwa Ruto 2027. No wenda ũcomment ĩũlũ wa kĩu nũndũ ũsu no one of the senior leaders in Ũkambanĩ. Lakini o yu mĩtũkĩ ethĩĩtwe aineena, aivũthĩĩsya mũno ndoto ya Mheshimiwa Kalonzo kũtw'ĩka president. Eka nambĩĩsye yu vau. Mheshimiwa Mũthama nĩ mũtongoi ũtongoetye na wĩ na ũtũĩka wa ũtongoi kwa ĩvinda yasa. Na nũthũkũmĩte ũtongoinĩ na ũkethĩa nũkwoneka ena kwĩyumya kwa kwenda ũtongoesya mbaĩ ya Mũkamba. Na ũkethĩa nũkwoneka ena kwenda kũmĩtaa. Ona ĩvinda ĩla Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wĩla kwĩthwa ũngye ũsumbĩ 2007, nĩkwatya Mheshimiwa Mũthama na Mũtũtia Mũtula Senior. Senior. Maĩ katika ndoto ĩsu mũno. Nĩmamĩkwete kw'oko mũno. Na kwoou, nĩkwatya, nĩnzyaasya Mũthama saa ingĩ, na ngona aithĩnĩka ngoo mũno. Yani, ũkethĩa nũkũthĩna nũkũkũlya ĩ, ĩndĩ mbaitũ Akamba matonya kwĩthwa matonya ũtethekanga mbeange ũndũ matethekete ata? Na ve kĩndũ twĩtaa, no tũmantha tũtũla ya Kĩkamba nzeo, lakini kwa Kĩsũngũ tũmĩtaa frustration. Ĩno nayĩw'a e frustrated, yani nonaa we Yani kĩthito kĩla kyake wĩkĩĩte akona kĩteuma matunda ala maĩlĩte. Na yu out of kĩũndũ kĩu nĩkyo wonaa kwona ineena syĩndũ ino na ti, nĩenda kũtavya ti ũthũku kwĩthwa ayĩw'a frustration isu nũndũ nũthũkũmĩte kwa ĩvinda yasa nĩ kana Mũkamba amesye kavaa. Aketa Akamba makakomanĩa kwake vaa Koma, nĩ kana wĩthĩe nĩmaneenania vamwe. No kethĩa nũkwona ate ũvikĩa ndoto ĩsu, na kwoou ti vinya kwona, ti vinya kwĩw'a ineena nũndũ nũtonya kwĩthwa ayĩw'a ngoonĩ kwake ndoto ĩla wĩthwaa nayo ayona, yani, ĩtakwatĩĩwe nesa. Na ũkw'a Mheshimiwa Jeff, Doctor wayasya, ve vata ũkethĩa Akamba no twamanya kũkũlany'a ĩ, yo, twĩthĩnw'e kyaũ? Ũndũ ũla twĩthĩnw'e nĩ kyaũ, na twĩkwata ũsũngĩo ata? Na nĩkwatye Mheshimiwa Mũthama ĩkũlyo yu ya ũsũngĩo wĩonekana nĩwĩkalaa ĩkũlya kĩla ĩvinda. Na kwoou ve vata ũkethĩa o ũndũ Akamba ũkua maikũlany'a matukũ aa, ũkua maikũlany'a kĩla kĩũtetya ngũkũ. Ti ũthũku Akamba makũlany'a, ĩndĩ Mũthama no mũtongoi o waitũ. No kĩla kĩũkũneena nĩ kyaũ? Ti ũthũku Akamba makakũlany'a, we Mheshimiwa Mũthama eneena kyaũ? Na kĩũkũneena kyaĩle kwĩthukĩĩw'a ata, kyaĩle kwoswa ata, kyaĩle ũthũkũmĩthw'a ata? Na ũkethĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Nũndũ nyie ũndũ nĩmwĩthukĩĩsye Mheshimiwa Mũthama, ndionaa aiwishia Akamba the worst. Yani, ndionaa ayenda maũmĩe mũno. Nĩnonaa ayenda ũkethĩa Akamba nĩ, na nĩmwonete aimokitĩa mũno, na akamokitĩa nginya ũkethĩa wa mũsya mbungeni nĩ ũkitĩte kũkita kwaw'o, nĩ kana Akamba maendee nesa. Vaa kwa nini kana numĩle? Kwa Singapore na kwa National Infrastructure Fund, na kwa Sovereign Wealth Fund. Yeah. Nenda kwasya ati, nũsĩ, okay, nĩtanonie syĩndũ isu nĩta ve andũ melekeile kotini. Nĩ kana wĩthĩe syĩndũ isu vatonyeka, nĩkwendwa kotini. Mĩvĩa ĩsu yĩ ĩlĩ, vatonyeka nĩyamba kũtwawa mbola. Nĩenda kwasya ũũ, mbee, ti ũthũku kwĩthwa na mĩvĩa ya mũthemba ũsu. Lakini ve makũlyo me vaa mate masũngĩe, mwana-a-asa. Nĩmwĩsĩ tĩenda kũmbany'a mbesa, tĩenda kwosa mbesa sya ene nthĩ tĩkĩ, kana mbesa sya ũkũna maũndũ ma ene nthĩ tĩkĩe vau. Syo i mbesa syuma va? Kana ngũtavye ũndũ ũmwe, mũndũ ũla wĩ Erastus, Sovereign Wealth Fund, ĩ, mbesa sya mbee ila syĩkĩawa vau syĩthaa sya syĩndũ ilĩ. Sya mbee, kũthoosya ũthwii wa nthĩ. Ũthwii wa nthĩ, ti makambuni ma nthĩ na parastatal. Nenda ũkũtavya nesa parastatal, ona vai kĩtumi kya kwĩthwa. Nĩwĩsĩ tũtũmĩa ndeto ya privatize. Lakini nenda ũkũtavya vai kĩndũ tũketwa privatize kya mĩvĩa no kwona ya ĩvwata ya serikali na ĩthũkũmaa ene nthĩ. Ũw'o wa w'o, nthĩ ila syaendeeie na Sovereign Wealth Fund syĩkĩaa mbesa ilĩ mbee. Mbesa sya mbee syĩkĩa, sithooasya ũthwii wasyo, ũndũ ũkwona Tanzania kwa ngelekany'o, DRC, na nthĩ ila mbingĩ syĩthĩawa na minerals. Sikenza syĩndũ syoo na Botswana, sikenza na sithoosya, na iyĩkĩa mbesa vau. Kenya tĩthoosya kyaũ? Ĩkũlyo ya mbee. Nĩ kana tĩsosya Sovereign Wealth Fund. Wĩ ũthwii ũla tũtonya kwĩkĩa vu wa mbee nĩw'o ũsu, twĩna syĩndũ isu imwe tĩthoosya. Namba ya kelĩ, ngũtavye kĩla kĩkĩawa vau. Nĩ mbesa sya kĩla twĩtaa balance of payment surplus. Na balance of payment surplus tũkũlanasya atĩĩ, Kenya, katika mwaka ũũ ũthela yu, tũtũmie nza syĩndũ sya mbesa siana ana, na ithyĩ tũetie syĩndũ sya mbesa siana, na tũikombea value. Ethĩwa tũtũmie nza syĩndũ sya milioni 400, na tũetie syĩndũ sya milioni 60 vaa Kenya, twĩna surplus ya milioni 20. Surplus ĩsu nĩyo yĩkĩawa vau. Lakini ngũtavya ũndũ, Kenya is a net importer. Kenya, ti export. Vai mũthenya twaaĩka ĩsavu, na vaa nĩ na mheshimiwa ũtongoetye, nĩkwatya nĩ tamu wake wa kana atongoesye ene nthĩ. Nake Doctor e vavaa. Na nũkũelewa nĩ maũndũ ma Kenya nginya ma nthĩ sya nza. Ve mũthenya ũmwe kuma teethwa na wĩyathi, twaasya kana nĩtũkwatie malĩ mbingĩ kuma kwa exports. Syĩndũ ila tũtũmie nza, malĩ ĩsu yavĩtũka mbesa ila ithyĩ tũũie syĩndũ nayo. Nĩenda kũũtavya Erastus ũsũngĩo wĩ laisi kana mavinda onthe, eka maingĩ, mavinda onthe, malĩ ĩla tũtũmĩie kũete mĩio vaa, ĩthĩawa yĩ, tũtũmĩaa mbesa mbingĩ kwĩ ila tũseũvisye. Na kĩu kĩthaa kĩiminie ata? Twĩna hasara. Tũmĩtaa balance of payment deficit. Kũu Sovereign Wealth Fund. Vai kĩndũ kĩkĩwa vu already. Aya, tũke kĩndũ kĩĩ kĩngĩ kwĩtwa National Infrastructure Fund. Fund. Ĩkũlyo ya mbee, tũtenesa ũtambya, yĩtw'ĩka nĩ limited company. Are we together? One, yo kĩla kĩtawa limited company nĩ kyaũ? Nĩwĩsĩ ndĩnesa ũtuwa nĩ public company. Yĩtwa limited. Limited. Kwoou nĩ likely kwĩtha yĩ private limited company. Now, tũkũlanie ĩkũlyo ya mbee. Ona ĩtw'ĩke nĩ private. Nĩ lasima ĩkethwa. Ethĩwa nĩ private, yaĩle ĩthwa na directors minimum elĩ. Ethĩwa nĩ public, yaĩle ĩthwa na directors minimum mũonza. Nĩ kũvarĩ na nthĩ. Ĩkũlyo ya mbee, mo i directors nao? Number two, directors asu nĩmo mena ũtonyi wa kwasya kana kambuni ĩno ĩkavĩndũkaa kwoo kwa aka saa syavika fulani, na ĩvĩndũka kwoo kwa aũme saa syavika fulani. Ala, asu maketha nĩ ao. Na mbesa ila syĩkĩĩtwe ku nĩ sya ene nthĩ. Nenda kwasya kana ti ũthũku kũseũvya syĩndũ isu, ateo vatonyeka vaseũvw'e mĩao mĩseo. Aya, wethukĩĩsya controller wa budget na ũngerwa ata? Auditor General. Auditor General. Yes. Maovisi asu nĩmasyaasya maelesya malĩ ya ene nthĩ ũndũ yĩendete. Yo nĩmasyaĩtye, okay, makasyaasya mbesa ila syĩkĩĩtwe vu ta vikendi. So, ve syĩndũ mbingĩ vu sitaumĩlĩte. Ndoto ya Singapore nĩ kana numĩle vyũ. Nenda kũũtavya ũu Doctor Kalũyũ ũkwasya. Ndoto ya Singapore. Nthĩ syonthe ninengetwe lũũsa wa kũota ũndũ sikwenda. Ĩndĩ Erastus nĩenda kũũtavya ũw'o. Mbee, nĩenda kwasya, ũla ũkũweta ndoto ya Singapore, kĩsiasa nĩ tool nzeo mũno ya campaign. Asembe nayo. Kĩsiasa nĩ tool nzeo mũno ya campaign. Asembe nayo. Ũkw'a ngũtavya ũndũ Erastus. Ũkw'a siasa inavĩtie sya 2022 wĩ. Ve kĩndũ kyaumĩlile kyeetawa hustler. Hustler. No, narrative ĩsu ya hustler nĩyaekie atĩ, nĩyavikie vandũ wethĩa ene nthĩ nĩ kũmendeesya. Hustler, nĩmeũmyenda. Na yu maĩle kwĩthwa mayasya, "Ĩ, nao, Singapore. Tunaelekea wapi? Singapore." Yu kĩndũ kyu kwa siasa. Kwa siasa nĩ kĩndũ kĩseo. Ũndũ, kĩ ũndũ nĩ strong mũno. Wĩ nakyo, ũnini kwasya, yu nĩenda kũmũtwaa Singapore. Na nĩwĩsĩ ũndũ, Erastus, ngũtavya ũndũ. Nĩwĩsĩ population ya Kenya. You know, sometimes, eka tũneene ũw'o. Ene nthĩ ala ma Kenya twĩ namo, ũyũ ũkwĩw'a Mheshimiwa Kalũyũ asya nũkwenda ũvundĩwa nĩ Mheshimiwa Senator vaa. Ene nthĩ aingĩ ma Kenya nĩenda ũkũtavya maina information. Mayĩsĩ, yani ũkamakũlya kĩu kĩtawa Singapore nĩ kyaũ? Nĩenda kũũtavya nesa, yu nĩ kĩla kĩndũ kĩneetawa hustler. Nũna yu kĩu kĩtwa Singapore, nĩkyo kyu kĩneetawa hustler. Na twĩwe tũendete va. Na ũkamakũlya ũwe maikwĩa, na ningĩ tikatwaa ovu ĩ, tikatwaa ovu paĩtawa vaseo. Tĩtha tĩ sawa. Okay. Ndeyangũtavya syĩndũ itatũ nĩ kana numaale vyũ. Mũndũ ũla ũkwĩtwa Erastus, Singapore na Kenya nĩ sua na ũtukũ. Na nĩenda kũũtavya kĩtumi. Tĩambĩĩa setup ya Singapore. Singapore nĩ town yonthe. Yonthe. Neo Kenya, andũ ala me town nĩ maximum 30%. 70% me mũsyĩ. Ona nona nyũmba ino ikwakwa, kũtavyo Erastus. Nona nyũmba ino ikwakwa. Yu nyũmba ii nĩ kana itethye nthĩ ya Kenya. Si iso mĩtethye ũndũ vaĩlĩte. Ĩndĩ nĩ kana itethye nthĩ ya Kenya. Nona nyũmba syĩ Makueni kwa ngelekany'o. Tũthiĩ vaa Makueni. Ĩkũlyo ya mbee, nyũmba isu ikekalaa aũ? Na nĩenda kũtavya andũ ala maĩle kwĩthwa mekalaa nyũmba isu. Vaĩlĩte kwĩthwa kĩla kĩtongoetye ne factory syĩ vau, syĩ na andũ mathũkũmaa vau factory-inĩ isu. Factory-inĩ isu. Na makaumasya mbesa factory-inĩ isu, mũndũ akathooa nyũmba yake. Na factory isu sikaandĩka mũndũ ũsu, na avika myaka ya ũretire, iũka siandĩke mwana wake. Na nũndũ sikaendeea na kũ-expand, ũkethĩa nisupportĩte vata wa nyũmba isu. Lakini kwa ĩvinda yĩĩ, seneta wa Makueni twĩ nake vaa, atũtavye vu Makueni factory ila syĩku siana ata? Ethwa ve ĩmwe. Tũtanĩsĩ. Ĩla ya matunda ĩna kũu Kalamba. Ti sawa. Ĩla kaunti. Ti sawa. Nasyo nyũmba syakĩtwe vaa Makueni town. Kĩtui kwĩ Kikotec nayo nĩ ta ya kĩũthũkũma. Ti sawa. Nĩmũtavya nesa, yu nyũmba isu syaĩle kwĩthwa sitongoew'e nĩ factory. Vala siĩ. Vatonyeka vaĩle kwĩthwa ve factory vau. Na factory ĩkuĩte andũ. Ĩla nĩkuĩte andũ, mwaka ũyũ ĩkakua andũ 1000. Ũsu ũkĩte ĩkokeleka, ĩka expand, ĩkaũsa angĩ 500. Yu yĩkĩte yu nyũmba ii sikamesya value. Ĩndĩ ĩva sikeetha iyakwa vandũ vate factory, ve kĩndũ kĩtawa sustainability. Sustainability nĩ kana mũndũ ũũ ũkwĩkala nyũmba aketha ena ũtonyi wa kũĩva mwai ũũ, na yĩva ũsu ũngĩ, mwaka ũũ, na ũsu ũngĩ, myaka 5, myaka 10. Yo mbesa sya kũĩva myaka 10, myaka 15, myaka 20, sikauma va? Ĩu nĩyo ĩkũlyo. Na kwondũ wa ũu, ndoto ĩsu twĩ nayo ya Singapore, kwa kũmĩweta. Nzao. Ti ũndũ. Kĩsiasa. Na tikesa kũamũka tikeyĩthĩa vau mbaitũ. O naitũ tethĩa twĩ na ũtanu. Ĩndĩ nĩenda kũũtavya nesa, Erastus. Nĩtĩtielye myaka 50 tũyambĩa ũneena ĩũlũ wa Singapore. Na president anaisye by the time he gets to 90. Ũndũ ũmũnthĩ na birthday, by the way. President ũmũnthĩ na birthday ya 59. Where's our president? Happy birthday, our Mr. President, eh? Yes. Anaisye by the time he gets to 90, Kenya ketha Singapore, ketha, yani, first world, eh? Nĩwĩsĩ Singapore no example. Na yu oye na myaka, twasye, kuya na myaka ĩngĩ 30. In fact, mbĩtĩkĩle ndyumaala piwe. Nasye tĩkenda kũ transform Kenya. Twasya 30% me urban, na kyu kĩkwĩa 70% me kyaũ? Rural. Me rural. Kĩla kĩkawa rural nĩ kyaũ vaa Kenya? Mainly nĩ agriculture. Tũka empower yu andũ asu kĩ agriculture. That is it. Twaĩle kũ empower andũ ma agriculture, ũkethĩa nithyĩ tĩ exportĩte syĩndũ mbingĩ mũno sya agriculture. Kũte ũndũ tũkũ import. Nĩ kana, eka ngũtavye Erastus ũndũ tĩthimaa ũthwii wa Kenya, wa Singapore, wa nthĩ ila ingĩ. Ũthwii tĩthimaa na kĩndũ kĩtawa personal income. We, Erastus, nũlikasya 50,000 per month. Na ĩkũlyo na atĩ, syĩendeea kwĩva syĩ vo ĩvinda yĩana ata? Yu mũndũ ambĩĩa ũĩmi wake vu mũũndanĩ mũsyĩ kwake, no ĩthĩa nũkwataa 20,000 kĩla mwai. Ethwa esĩ kana mbesa isu nĩ sustainable income, isu no siendee ũu kwa myaka yũkĩte 50, na akesa ũtia mũndũ ũngĩ mũũnda ũsu. Ĩkũlyo nĩ income ya kĩla mũndũ, na nĩ sustainable. Ona nĩenda ũkũtavya ma employment ĩla twĩ nayo Kenya, nĩenda ũkũtavya ti promising. And that is why project no tũkwĩka sya nyũmba syĩ nzeo mũno vyũ na itonya ũtethya ene nthĩ ma Kenya. Ve gaps syĩ kũu na nĩsyaĩle ũlindwa, na syaema ũlindwa, tũkeew'a impact yayo myaka yũkĩte 10, nũndũ ũkoona nyũmba syĩ vaya ite mũndũ. Site mũndũ. Thank you. Yu atongoi, Senator nĩsĩ nĩwenda ũcomment kaa ka Mũthama, nũndũ nũnamũkitangie mũno. Jeff pia no tũmũnenge mwanya ta mũtongoi. Nĩ kenda twĩte kasome SMS, very brief, eh? Senator, o ndatĩka twasye o 2, Jeff all the same. Nũndũ masaa ma ũsoma SMS mavika saa 5:30. Kana se, Mheshimiwa Mũthama kwa saa ii, we nũnendetye kĩvĩla kya ngavana vaa, na ndaneekwata. Na saa ii nĩ commissioner katika mbunge, mbunge nene. Na nĩwe waĩ chairman wa kyama kya UDA. Na ooka uma, na keka Mũthama nĩwaĩvawa wĩa wake ũla waũtetheesye Ruto. Ethwa ũmũnthĩ e waziri. Na ethwa ateandĩkĩthya Akamba aingĩ mũno nakwete Akamba serikalĩnĩ. Lakini ũmũnthĩ Akamba serikalĩnĩ vai kĩndũ. Na kĩla kyoneka nĩ kĩnini mũno twambĩĩe na Mũthama mwene. Kwoou, ĩvindanĩ yĩĩ nũtonya ethwa ate mwĩanĩe kana tũkathũkũma. Na saa ii nũtonya ethwa ate a Ruto tũi ĩmwe, ndakasye wĩa wake, nũndũ no nĩsĩ wĩa no ũwendete, nũndũ Mũthama nĩwendete ũthũkũma ene nthĩ. Ti atĩ aũthũkũmĩaa mbesa, Mũthama e mbesa mbingĩ mũno syake. Lakini nĩwendaa aivĩndũa maũndũ. O, e vata na kũthũkũma na kũvĩndũa maũndũ, ũkethĩa nĩ maseango kwa ene nthĩ. Saa ii nũendee na ũseũvya maũndũ ma mbunge. Yu tũkũlya Mũthama atũnenge o mĩthenya mĩnini, nũndũ keka ũmũnthĩ nĩũkie Kĩambu naitũ kũndũ kwĩtawa Gĩthũngũri. Tũteendete na ayũmbe, tũteethokya na mũyũmbe ũla wĩ vu. Twĩ na maaspirant aingĩ mũno mekwenda kũũngama ivĩla, mekwenda kũũngama mbunge. Keka nĩũkie naitũ ũmũnthĩ ethwa atĩ angĩ wengĩ. Nũndũ nĩwĩthwa ethukĩĩisye wasya wa mwene nthĩ. Vaya Mount Kenya easya ata? Mwene nthĩ easya Kalonzo nĩwatetheeisye Kibaki, Mheshimiwa Kalonzo ĩngĩ nũnatetheeisye Gachagua, na Mheshimiwa Kalonzo ndaingwa ũno, na nĩ mũndũ ũla wĩna ũtũĩka mũnene wa ũtongoi wa myaka mingĩ, na nĩwonete mosumbĩ, na nĩ mũndũ ũte kĩima, na mũndũ ũtonya kũthũkũma na andũ angĩ. Yu Ruto ethũkũmaa e weka na ngombo mbingĩ mũno. Saa ii onake Mũthama no ngombo ya Ruto. Yu no mpaka andũ mambe kwĩkomboa. Yu ena ngombo mbingĩ itamũtavya kĩndũ, nĩwe wĩsilasya, nĩwe wĩkaa ũndũ ũkwenda. Aota ndoto ũtukũ nĩ atĩ ũkayasya tĩendete Singapore, nao nĩweew'a vaa vate kambuni, nĩ wĩa wa mana. Na nĩnakũlilye ĩla waĩ Makueni ĩũlũ wa nyũmba ila syĩ Wote. Nyũmba ĩmwe kũũa, wĩkala nthĩnĩ nĩ 48,000. Ĩla nyũmba ĩla yĩ nthĩ ya Yani, wetete yu, o nyũmba ĩla bed sitter ya room itatũ. Ya room itatũ nĩ one point something. Ya room itatũ nĩ 4.5 million kũũa. Na yu nyũmba ya room ĩmwe nĩ ya mũndũ ũmwe, nĩ ya mũndũ ũtanamba ũtwaana, nĩ bachelor. No bachelor. Yu kawaida mũndũ ekalaa na syana ilĩ, itatũ, kwoou no three bedroom yĩ kavaa. Yu ĩsu weka masavu ĩla mũndũ eĩvwa, akawaa ailye nthĩnĩ, ngili 48. Yu nĩsĩ wemaanisya mũndũ ũsu ailĩte nthĩ na mũsaala wa 250,000 ũithela. Na kenda uma tax. No tax ya Kenya nĩ karibu nusu. Yu mũndũ ũsu, twasye mũndũ wa ngili 100 wĩkalaa Wote, na ũsu nĩo mũsaala ũla ũtonya ĩthwa wĩ mũnene. Mũndũ ũsu mũtile ngili 45, atialaa 55. Aĩve nyũmba 48. Yu ona 4.5 million isu, wĩ Wote, kĩsionĩ kyu nĩũkwata kaeka vandũ, nũkaka kasũmba kaseo ka rumu itatũ. Ũtekwakĩwa ĩ rooftop, nyũmba ũtawĩkya. Okay. Yu kwondũ wa ũu, nyũmba ii, wenda kũi na industry, na tũendee na kũmĩthya maisha ma mwene nthĩ, na kũvinga kambuni, sitima wĩ ĩũlũ, mauta me ĩũlũ. Ĩĩ nĩ ndoto ĩla yĩtawa nightmare. Okay. Ũkwete ũvena andũ na kwananga mbesa syoo na kũtũmĩa silikalĩ wa Kenya naĩ. Minĩa vyũ. Na ĩndĩ kũkethwa na ũvalũku mũnene ĩla nyũmba ii syĩĩkala vu. Ĩyu nyũmba kũsyoka ũmĩlipea. Yayanangĩkĩie vu na yalika kĩw'ũ nthĩnĩ, ĩtenthooe nĩ mũndũ. Nĩ nyũmba na yakwa ĩkekala mũndũ. Ta ila ingĩ tũkwete ũlipea vu, Wote maakĩte nusu, nasukumie mũsumbĩ mũno, nĩsyambĩĩe ũseũvw'a, tũkwenda syĩkale athũkũmi ma silikalĩ. Kwoou Wanga FM ĩ nyũmba ĩkekala. Haya. Kana ĩkekalaa nzoka, nũndũ imwe syakĩtwe ikuthunĩ kũndũ. Yu kwoou vaa nĩvo tũkwasya Article 144. Enda mũsumbĩ ena mental incapacity, aĩlĩte kwĩnũkw'a. Silikalĩ ĩkoswa nĩ mũndũ, kyongo kĩũthũkũma nesa. Ũũ nĩwaĩlĩte amba ũthimwa. Lakini no mpaka vaendwe kotinĩ, na vaisyoka vatwawe mbunge. President asya ata ngalĩko ya ũlei mũi na akili ya kũmanya kũpanga maũndũ. Nĩw'o ũtonya ethĩwa ate na akili, kũlingana na ũndũ twaĩĩsye maũndũ kũvikĩa vu tũvikĩte. Jeff. Nyũmba concept, nĩweta vu nĩ kenda nĩthi vala ve Mũthama. Mũneeni wake. Ĩĩ, nyũmba concept ya nyũmba, I think nĩsilĩtye ona nĩ ya kuma nzĩ sya nza. Nyũmba, ve ila syĩtawa high rise buildings, lakini nĩtwaĩlĩte kũelewa mesilya ma nyũmba isu syĩ kyaũ, na mothũku masyo, ila syĩtawa challenges, si challenges. Nũndũ wĩ na high rise building ĩsu ĩilye mwangonĩ ũmwe, na mwangonĩ ũyũ ũngĩ ndũtonya kũdetermine kana kwĩsilya ũla ũkũka kwĩkala vu, no ya nũtesaa mbaki, naku wĩ Mũkristo, na nde vandũ wendete, naku wĩkalĩte vaa. Na wĩ na syana ikwĩana. Syana syaku no ikunde mbaki, kana ũsikesa kwĩtĩkĩla. Twĩtonya kũnjaji ũwe ũla wĩ na vinya mwingĩ. So, nyũmba isu nitestiwe. Twaĩlĩte kwasya nyũmba nĩ nthũku. Na nĩw'o ngwasya ũteti kana ũũ ngwasya kũlei. Twaĩlĩte kwasya nĩ oppose kĩla kĩndũ. Syĩndũ isu sithũke. Kyama nĩnonie Gachagua ayasya kana aka nyũmba isu syonthe akatũngĩa ndisi some concept nice. Kanengwa ene nthĩ. Ĩkanengwe nĩ ene nthĩ. No, nyũmba nĩ nzeo. The concept ya kwĩthĩa wĩ na nyũmba, nĩwĩsĩ kĩndũ kya mbee, mũndũ ũsu nũkũĩva city court. Nyũmba isu syĩvo, city nĩwĩsĩ ve permanent mũndũ ũkũĩva koti wa city all throughout. Kwoou ve na ũkwati extra umalĩte vu. Ũndũ twaĩlĩte kwa kwĩka katika mũvango wakwa nethĩa president 2027, nĩ twanzĩlĩlye wĩthĩe twĩkwĩka high rise, twĩkĩa low level kyaũ nyũmba ĩna gate. Twendeesye tu the concept ya housing yaĩlĩte kwĩthĩa ĩvo, lakini that ĩkakũnenge control ya family yaku na control ya syĩndũ syaku, nũndũ behavior sya syana, peer pressure ni very important katika syĩndũ ii. Mũthama, nĩsilya esilĩtye kũendeea enda maendeeo ma Ũkamba. Na nĩmo, onakwa nĩmo ngwenda. Nĩngwĩsilya, na nũkwasya mĩvango ĩthĩe ĩvo. Na kũete ũu tene, 1.5 years, na nĩmwĩsĩ politics, mũthenya ũmwe no ta ĩla ya Mbivilia 10. Kĩndũ kĩtonya kũkosensya in a way, nũndũ nĩnĩsĩ na na predict nĩ vano, na nĩmwĩsĩ akũni ma kula. Andũ ala makũnĩaa Manzo kula nĩ reflection ya, na nĩtwĩsĩ nĩ mũndũ mũseo. Kwoou ndũkethĩwe na wasiwasi, nĩtwĩsĩ wĩ mũseo. Kwoou nĩtwĩsĩ andũ ala ũtongoetye nĩ aseo akili o taku. Ũrĩ ma reflect yawe ũndũ ũvw'ana. Na yu andũ ala twali, ũndũ twenda Kenya ĩkale a particular way, nĩtwaĩlĩte ũmasomethya. wĩse kwĩthĩa mesilya kĩla tũkwenda nĩ kyaũ. Wĩthĩe nĩtwombĩanĩsya, nĩtwamba kũelewa ithyĩ ene tweekomboa. Malcolm X aisye, ũkyuma yela, no mpaka wambe ũmanya kana nũvingũĩwe mbee. Ũkavingũa nokĩthĩa ndwĩsĩ kana ndwĩ yela, ndwĩsa kumaalũka, wĩkala ovu yela, nũndũ ndwĩsĩ kana nũvingũĩwe. Kwoou tũvingũe akili sya ene nthĩ. Na Mũthama e right, twambĩĩe kwĩkĩa mĩvango. Na naasya Mũthama eka kũtũ challenge. Ti kũtwĩkyetheka. Na nĩ mũ experience. Ũneeni wake nĩwaĩle kwoswa na ũito. Ĩĩ, nĩwaĩlĩte kwoswa na ũito. Nũndũ ona maanzo aneena vano, nĩwaĩlĩte kwoswa na ũito. Nũndũ wa, he is an experienced politician. Nĩ experienced lawyer. Kwa syĩndũ twaĩlĩte ũnenge marks kũla syaĩlĩte kwĩthĩa si. Okay. Mũthama is an experienced person. Kwoou tũseũvye mĩvango. Wĩthĩe twĩteta, nũndũ vaa twĩ Ũkambanĩ, twĩteta ta Akamba, na twĩtetea mathĩna maitũ, na mũsumbĩ ooka twĩmũnenge mathĩna na matatwa maitũ, kana aa, nũndũ wonzu ũmwe andũ methĩĩtwe naw'o, na now'o Mũthama ũkũtetea nĩ kwĩsa kwĩthĩa twĩthĩaa na kĩla kĩtawa contract, kana contract na community. Nalika, ngeka this one, two, three. Yeah. Nenda ndikwĩka vaa katĩkatĩ ndwaĩlĩte ũkũkũimpeach. Tũkakwĩa kuma kĩvĩlanĩ, ũkwate nzĩa syaku ithi. Yu kĩla atongoi matekea advantage, mokaa makwata mbesa, oneka nĩ CDF, mekwĩa, "Nĩsilya, wenda kasĩla va, ngũnenge kasĩla," andũ mekũnanga mbĩ nĩwaete nzĩa. Ĩyo nzĩa ĩsu nĩyo tũkwenda, twendaa syo, kana twendaa kĩw'ũ. Nũndũ vayaĩ contract ya mathĩna ala me community. Na all politics nĩ local, na nĩw'o kĩtumi nĩngwasya right now, Ruto nũsembete mũno mbee, nũndũ nũnotisĩte kana mwene nthĩ e direction ya kwasya, "Kĩla ũmbetee mũsyĩ kwakwa, etha nenda electricity, na o Ruto nũetie electricity, we wĩsemba ũmũsinde ata?" Ndwasĩ kana nũkwenda solar, nũkwenda wind, nũkwenda geothermal. Nĩ kenda tũ reduce cost ya kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kwoou nyie mũvango wakwa ta president in future, nyie nĩ in alignment with new concept, kana mesilya mapya, kana ũla ũkũtwetea syĩndũ, na nĩw'o ũkwona empowerment yendete speed. Kwoou nenda wĩse kwĩthĩa nĩ ũla wĩna mũvango manifesto ya vala locally wĩ, nĩvo tũũthi, andũ maandĩke manifesto. Yes. Nĩ kenda tũke tũkombee manifesto ĩla ĩkũthũkũma nĩ ĩva. Na wetha nĩwanengiwe mwanya, nũndũ ũthũkũme, na wa blow up. Ĩndĩ twĩkwĩw'ĩa tei nĩkĩ? I mean, asu nĩ makũlyo mena vinya, twĩkwĩw'ĩa tei nĩkĩ? Waĩlĩte o kũnengwe ndaĩa yaku, nũtatie vala ũtonya, ĩndĩ ũtati waku wĩnavikĩĩa. Okay. Tũnenge andũ ala matonya mendesa. Thank you, Jeff. Aini atongoi. Twanena mũno, nĩsĩ maũndũ nĩ maingĩ, nũndũ nĩ kĩvĩndĩ kya mũthya na maũndũ ma 2025 nĩ maingĩ mũno. Yes. Maikatamba kwĩw'a na mwene nthĩ maitũ measya ata na asyaĩĩsya. Nĩ kenda yu tũsonge na mbee, tũendee na kũminũkĩlĩĩlya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩngwathie kana nĩngũsoma motũmani menyu, na yu nĩnavikanie na kwambĩa na YouTube, nĩ kenda nĩthi Facebook, ndithi kwa 3 3 9 1 5. Na Lois nũndavye kana simũ nĩtwosa, nĩngwĩtha nĩeteele your signal. Okay, na ĩndĩ simũ ũmũnthĩ, ĩla nĩmũnenga ĩtwa disclaimer. Kwĩ tene, ũmũnthĩ twĩtha tũyosa simũ nũndũ mĩtambo ũmũnthĩ nĩyamba kũete tashwishi kidogo, lakini nĩngũsoma SMS kwa wingĩ. Kwoou andũ ma simũ poleni sana, na mwĩ mĩtambo ĩthaa ĩseũvĩtw'e nĩ andũ. Na ii syĩndũ iseũvĩtw'e nĩ mwanadamu, syĩthaa na maweku. Kwoou, ti ũseo ngaũtavya ũw'o, ndikenganaa. Na no ĩkondroeawa nĩ silikalĩ. Aiye, ĩno itũ, anyway, eka nĩekele vau. Fredi nĩwe wa mbee asya, twelele ngalĩko sya Saguri, Saguri nĩwe kauntinĩ ya Garissa, ena anyanyae Hussein na Konandu na Kimanzi. Wambĩĩe Konandu nĩwĩw'aa kĩu tũũneena. Garissa, wala kwĩtha ĩwa. Konandu enda kũmbĩnĩ. Kwanza Fredi atinda ngũlya maanzo eva. Miguna Miguna, foreign from China. Ona ũla Miguna ũmwe kana ũngĩ. Erastus, ĩkũmbĩ yaĩle kwĩkĩwa Washington next year. Yes. Kethĩa atongoi asu na EFM sikũkũ twĩthĩane Kamũtonye. Kamũtonye. Ĩĩ, kwa mbaa Kĩmoli. Kĩmoli. Festus Kazioki. Nĩw'o ũndũ ĩkũmbĩ ĩkĩwa Washington next year. Yes. Nĩngwenda mũvango ũsu ĩtola ũkunĩkĩla mũno. Yes, sir. Gidi Bush easya SKM is the sixth Titus Konzi, asya nĩ Titus Konzi, nĩ ovaa, ndivo, nĩ ovaa Kajiado, ngethesye Maanzo nĩ mũtongoi wakwa, na no wa mũsyĩ twasomeaa sukulu ũmwe wa Kanduni Primary School. We, ũsu nĩ wa classmate, eh? Julius Kyalo Paul easya mwaka ũũ wĩ na maũndũ maingĩ mũno, lakini ũla mũnene nĩ Raila kũtũtia. Alfred Mwamasai Erastus kwa kũlya Kalũyũ kana we no ũotaa ayĩtya ũsumbĩ wa Kenya, nũndũ nonaa ailyĩ intelligent joker. Julius from Massachusetts. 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 Ngezo yo mawĩmewa. Ngũtamũka ndeto ĩsu. Ti US. America. Yeah. Yeah, Boston. Tunasema two term. Na ona Senator Maanzo nĩwĩsĩ kana Ruto nĩ mwaki wa kũotea vaasa. My take is Kalonzo has had a very big chance in leadership under Kibaki and Raila, and so should be bold enough to take a route that could help us as a region to benefit from the government. Ũsu etwa Jeffrey Kyalo. Nake mũndũ ũnwĩtwa Joshua Musyoki Erastus, mwaka ũũ nĩw'o nĩnoonie matinga na kokoto syĩkua Emali Ukia Road after launching na ene nthĩ matiwa matanu. We say Kalonzo in 2027. Alex, nake mũndũ ũnwĩtwa, we nasoma ũtũmani waku Freddy, akatwose wa mũndũ ũkwĩtwa Nixon Musyoki, easya, I support Doctor Kaluyu, we need a manifesto as the opposition. Amos Mutua watching live from Mlolongo. Nzuva Nzuki, salimia huyo jamaa na umwambie awaambie tena watafute sera, waache mambo ya one term na Ruto must go, haitawasaidia. Daniel Mutinda, Daniel Mutinda easya, o nĩwe easya wendee na kũsyaĩĩsya ngalĩko sya Mlolongo, Mũvĩsĩ the sixth. Mũvĩsĩ nĩ Kalonzo. Kalonzo tosha, Joyce Mboka. Erastus, nĩ ũtavya ũkweli kana ground ti ĩla yu ĩnasyaa one term. Andũ nĩmoonie ũthũkũmi wa mũsumbĩ. Jacob Mwangangi easya, oye ground ti ta vau tene ũndũ manasyaa one term. Jacob Mwangangi, nyie nĩ two term, tavya Maanzo ũu na wĩlika mĩtandaonĩ wĩyonee two term kĩla vandũ yu. Akamba, tweeka makosa twasakũa Ruto 2027, asyoka ĩngĩ tũkeelila. Endeeai ũvũthya Kalonzo, ĩndĩ mũkamũlilikana. Jackson Mutunga. Lawrence easya Erastus nĩ aje poa. Kethĩa atongoi asu, alafu next year kama tiwe wakwa ndiata. Anyway, sawa. Ukweli, sioni mtu wa kushindana na Ruto. Steven Esika. Nake mũndũ ũnwĩtwa, nĩmanthĩte nũndũ nasoma, ĩndĩ ndikasyokelele andũ somie mũno. David Mutinda, Erastus kethya Maanzo mũno nĩ seneta wakwa na aathaa katinda, ĩndĩ mũkamba ũla ũte na soja, Buffalo Soldier, Mbondwiki, Man Steve, mũtwe wake ti mũseo. Seneta nĩwambĩĩe ũvundĩsya andũ kaĩndũ kau ka mĩtwe, kũthima mĩtwe. Anyway, nasoma Julius Mutua, Mũtongoi TV live streaming in Julius Mutua, Machakos, Kathemboni, pamoja mpaka mwisho. Kalonzo tosha 2027. David Mutinda, ũũ nĩtanasoma ũtũmani wake, lakini eka nĩsoma ĩngĩ. Erastus tavya mũkamba ũla Ũkambanĩ ũte kwina Wiper. Mwa ndatovoa, ũsu no mũsumeno wa kĩluma. Martin Kiendi, andũ aa ma ũvinzani kĩsiasa me nursery school mayĩsa ũsinda Ruto. Singapore tunaenda. Mũthama nũnatavisye Akamba ũla wĩ kũtũ ew'e Jacob. Onesmus Kalisa, Kalonzo tosha 2027. Nixon Musyoki, to Mister Kalonzo, I support you, but don't ignore Mister Ruto. Never underestimate your opponent. Ĩtema yĩtĩaa kũvũthya. Nyie Erastus, nĩsĩ nesa vyũ Ruto ndokĩlĩĩla kĩvĩla kĩu, kwoou nĩenda kwasya, Sonko nĩ two term, just a safari. Ũsu nasoma waku, katwose ũngĩ we. Susan Nicholas, tuned at hashtag Kalonzo Tosha 2027. We are ready to take Ruto nyumbani 2027 for better, for worse. Salimia hao viongozi wote. Miguna Miguna from China, Kalonzo, even if he will not be president, he may become the first runners-up to get 7 million votes. He is still, yeah, he has a weak strategy. Hapana sera. Mr. Strong West, Singapore lazima tufike na Ruto 2027. Wa mũthya, kenda nĩthi Facebook, wetawa Apollo Kĩsyang'a, easya, mũthama ũsu nowe avalũkile kĩvĩla kya gavana, watũtavisye vai maendeeo ũkaete Ũkamba tũtethw'e na ala tũsakũĩte. O yasya mũthama ũsu no ũla watwaie tũtethw'e na ala tũsakũĩte, na ĩndĩ yasya wavalũkile kĩvĩla kya gavana. Aya, nĩtwamina isu sya YouTube, eka nĩsisye maũtũmani ma Facebook na ilite tũkenda 500 navu ũmũnthĩ, simũ tũyosa, lakini nengĩ tyo sawasawa tũũsonga. Kwoou yo tũtũmani tũma kwa wingĩ Facebook, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Ĩndĩ ĩno ko yavia network va. Aya, nenda ũsisya maũtũmani asu maku nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩtwaanany'a maũndũ, kwoou andũ ma simũ ũmũnthĩ nĩmũũtũekea, eh? Na director wakwa nĩ Madam Lois, no wĩthaa vundi wa mĩtambo, ĩthaa akwatanĩte maũndũ maingĩ. Ambĩa ũmũnthĩ mũtũekee. Aya, nĩnavika Facebook, ninyie ũsu. Nenda kwambĩĩa kũya nthĩ vyũ ũla wambĩĩie ũtũma, Mũtongoi Pato, ĩno ũtũmani waku, vundi Steve. James wa Mateta easya endee na kũsyaĩĩsya kuma ngalĩko sya Changamwe, Mombasa. Mĩtambo yũkĩte nesa, Erastus twĩ ĩmwe kũũ Ruai, Manzo, Ũkamba, tũikwatene. Samuel Mũlinge. Anthony Ndambuki, mũndũ ũla ũte na Kalonzo ndekw'o, tavya ala masukumĩte kamii ũu. Pamoja kutoka ngalĩko sya Nzalae, ũsu etawa Mũtushi Aleko. Nake Miriam Makeba Mũtũa yasya, nĩnavika ĩkũmbĩnĩ, nauma ngalĩko sya kĩsese kĩngĩ tũkwĩthukĩĩsya SKM the Sixth, Ngelesi FM, we atwaa va? Na ndũndavisya Honorable Manzo, Mathai Kĩatũ 2027 ũsumbĩ nĩ witũ Ũkamba. FM ĩkũlya Miriam Makeba wotwaa va? Sawa. County Commissioner mustaafu. Mwana wethaa County Commissioner mustaafu. Kana Yohana, Yohane Mwele Katindamo akiangasi. Following from China. Yeah. 2026 is the year. Kwani tunaendaje Singapore if we cannot solve basic problems like health issues, food security and national security? See, hata kwa mtihani, we start by solving the simplest questions before we approach difficult questions. Another narrative, another scam. Meanwhile, happy birthdays to 001, the owner of the land. Followed from Mwingi Thitha, Mũtuko Katike, Mũsili Vincent, twĩ AFCON. Aya, AFCON yĩkw'o, nĩ yambĩĩa ũmũnthĩ, katika Morocco na Comoros. Yĩkũya Morocco, mũsyĩnĩ mũnene wa Rabat. Aya, Mũtua Fred asya, following from Tala, Merry Christmas, Erastus and the entire Mũtongoi family, not forgetting our able panelists who have always made us to be glued on the screen for their powerful insights politically from January to December. See you soon, bro. Asante. Ũsu watũtũngĩa mũvea ithyonthe. Alex Musimi, Wiper siku zote. Alex Kariobangi, uliza FM kama tutafika Singapore. Ũsu atũmie tene ũtanamba ũneenea ngewa ĩsu. Oh. Hello, Erastus. Makima, Embu County, twĩ vamwe mũno ona vala ĩkũmbĩ. Ngalĩko ĩsu yasya yĩkũka nesa. No kathĩna ka signal, lakini ũseo wĩ nthĩnĩ. John Nyaga Mũtumishi. Kethya atongoi asu mũno, ũndũ ũla ndonya ũlilikana mwaka wa 2025 nĩ kĩkw'ũ kya mũtongoi wa ODM, Raila Odinga, wanangi wa mbesa sya mwene nthĩ in the name of community empowerment. Mũlilikana empowerment sinatwaiwa. Aha. Athũkũmi ma silikalĩ, CC na CS na speaker kwĩkony'a na siasa na kwĩw'a mũsumbĩ ayumanga atongoi ma ũlei ayasya mai na agenda na mai akili. Ĩvinda ĩseo, asante sana. John Nyaga. John K Manzo, with your team, you are wasting your time competing with Ruto. Kujeni na agenda, toeni Ruto kwa midomo yenu. Ruto sio agenda, Tsikuru Road sio ya Kalonzo peke yake, na so kusema Kalonzo hajipendi, hiyo ni uongo mtupu. Kalonzo failed us. Please, please, Erastus, uliza hii swali. Barabara ya Tsikuru, Kalonzo alilaunch 2011 na kulikuwa na budget ya hiyo barabara, but hiyo barabara ilitengenezwa na Uhuru Ruto 2016. Hiyo pesa Kalonzo alikuwa na launch, ndo hiyo pesa ilienda wapi? Pili, Tsikuru Road, Kalonzo, ũsu ũnaweta. Uhuru alisema kama sio sasa ni sasa hivi. Kennedy Mata akasya Uhuru kwisha sema kama si saa hii, mbona wako usiokelela we? David Domic, Kalonzo launched road in 2011 but never started, but wants Ruto to launch a road and construction be started the same day. Niko ndani, ana maũndũ. Kalonzo tosha 2027, andĩkĩte 2017 lakini 2027, Amos Kameneja. Mutua Freddy Erastus, nĩ Mutua Freddy numĩte Tala, let it. Tũmanye ũsu akiwa mbomba hiyo. Aya, Mutua Freddy, aka nĩnawona. Aya, so let it be known that from the moment the incumbent referred to our kingpin as mtu hana akili, that's animosity and division he is trying to create to our Kamba land. Kama tuko na masikio as Kambas, we should be very Kĩndũ ka, kasamũ kaa wera mbaisye SMS. Aya, pole sana. Eka nĩ load ĩngĩ. Aha, we. Aya, ũtũmanya ũsu nawona ĩngĩ ngũsoma. Vai mwanya ũngĩ wa Kalonzo wĩsaĩthwa ũvwaa toyũ, kwoou vomwe nĩ vaa Emali na tumĩte nothing to something. O tumĩte nothing to something. Ũsu asya vomwe. Ruto versus Kalonzo. Ukambani hata akileta chama gani twajua Wiper mpaka mwisho. Kalonzo tosha 2027. Manzo, uambie Kalonzo tosha, akaze hivyo. Tunajua barabara ya Kibwezi Ukia Road ni yeye alifungua, yaani alilaunch mpaka video iko akifungua. Ruto kurudia anarudia huko bado. Ũneenea valava wa kuma Kibwezi, Mũtomo, Kitui, kũthi nginya Mordoni. Ngalĩkonĩ isu. Sio 50 years, ni 40 years. Kũlya Manzo nĩkĩ nĩũvalũkya mbaĩ kĩthemba kĩu? Ĩnaĩ wailu Kalonzo kũtũngĩthya Ruto kĩthemba kĩu ticket ya Wiper manengawa sya kĩkeka etha maitethya mũnene wa mbaĩ. Patrick Mũthama ũsu ũkũlya ĩwe Kalonzo kũsũngĩa President Ruto ĩũlũ wa team yake ĩsu nawetete nĩ 40 ya commitment, ũnaĩ wailu. Aya, nĩminĩe na mũndũ ũkwĩtwa Nick Suna yasya tuko pamoja. Asu angĩ nzomie. Yu naendesya maũtũmani ma 23915. 23915. 23915. Aya. Aya, nĩvo tũĩ yu, nĩvo tũĩ. Twambĩĩe na mũndũ na vaa watũmwa ũtũmani waku wambĩĩa na Ndeto Mũtongoi TV nĩ kenda none ũtũmani kwa mĩtũkĩ. Wale wanaongea juu ya Kalonzo, sisi huku Mwala tunajua Kalonzo ni Robert kutoka Mumbuni wa Mundu. Huku ni Kalonzo tosha 27. Ũso Mumbuni wa Mundu wĩthaa Mwala. Mumbuni wa Mundu. So ve Mumbuni North na ve Mumbuni wa Mundu. Erastus, okay. Asu meenda kwĩw'a Ngĩlũ, Ĩkũmbĩnĩ, Mũthama na Kĩvũtha. Erastus Ketheka, no ngethesya asu angĩ onthe, na ũimatavya ithyonthe Ũkambanĩ twaĩle kwina wathi wa Kalonzo, ũndũ kũũ twĩ Mombasa meũweta. Nĩ Joel wa Mariakani, Mombasa. Ruto ti mũseo, Akenya ti atumanu, nĩ oĩ. Kethekai mũno vau mũtongoi nĩ Joshua kuma Kibwezi West, Mbũi Nzaũ, Singapore is a nightmare. Kalonzo tosha, ve mũndũ ũnene, nĩngwatia Senator Manzo, waisye nĩ nightmare. Mũtongoi TV, Kalonzo nĩ ndongoi yitũ, ona ketha e malalũ kana mateng'e, nĩwe tũkwona atonya mũngoti matũngũlũ. Ũsu yasya ona vaili ata, Kalonzo nĩwe woo. Mũthama ndatethya kũlya Senator wa Masakũ, Francis Tala. Erastus, hujambo, sijambo. Ngethesya atongoi asu onthe. Matongoi nĩ Manzo, woni wakwa kyama kya Sonko, ũsu no ũvonge ũmwe wa Kamii, ĩndĩ Wiper no vo mũsyĩ. Manzo, mũtavye makwatane na kĩoo na ala angĩ mateete Kalonzo. Twĩthĩane 2027, tũtambũane. Nĩ Raphael Kioko Kamende, Mwangeni Market, Ĩkũtha pamoja hadi tamati. Ĩkũtha nĩ kũya kauntinĩ ya Kitui. Erastus watinda nesa kethĩa atongoi asu mũno nĩ kũlya yo mũsumbĩ aisye ala malikile mbunge maĩ mang'endilĩ, Yo ĩla ũnaisye nĩmaĩle kũĩvwa emaanisha ata? Eneenea Gen Z, demo sya 2024. Mũndũ ũla wĩ na by the 2025 no kũnakũsĩwe maandamano, mũlilikana June 25th, nginya Mheshimiwa Kalonzo asya ĩtangaswe ta national holiday. Kĩu kĩnakĩtĩkie mwaka ũũ, nĩtwonie maandamano ma Saba Saba pia. Kũu mwaka ũũ pia wĩona maandamano, eh? Mũndũ ũla wĩna kĩlĩko kĩseo ndesa ũnenga Ruto kula nĩ nanga e mũoe. Aya, nĩ Esther from Machakos, Ruto two term. Amefanya kazi. Mũtongoi, wona ĩla yĩ mavũngũ ĩsembete, ĩla yĩ mbwa yĩ ĩtina. Kalonzo the waiting, John Karani, Kaviani Iveti. Iveti, nĩ mwamũkwati? Atũmĩa nthimo. Kavenge, tũmũkwetye nesa, ngethi sya atongoi asu mũno nĩ Mũkova. Kĩnda, ndinama. We, masyĩtwa vaa mwĩmo maingĩ. Ũsu wĩ ngalĩko sya Kavenge. Aki. Aki ĩ simũ osa twĩw'e ngewa ĩsu ya Singapore, Kenya ndavika. Akenya nĩmesĩ maisha me ĩũlũ mũno. Ĩndĩ simũ ũmũnthĩ, pole sana. Mũtongoi TV. Asu andresĩte mũndũ ũngĩ ũte vaa. Haya, Erastus, ngethi sya atongoi asu mũno ũmũnthĩ ĩkũmbĩ yĩ sawa, nũndũ Maanzo evo na FM kura no Kalonzo tosha nĩ Paulette. Paulette, ndĩsĩ kana tamũka ũu nesa kana nĩ Paulette Kavutha kuma Pipeline. Mũtongoi TV, kamwana Kidhu 001 kuma Kangemi, tuko pamoja hadi mwisho. Asante Erastus, ngethesie atongoi asu asĩ na soma. Nĩkũlya ũteti nĩ lazima ũkatũmĩa mbesa kũkũna kampeni, ũndũ nĩnoonie kĩvĩla kĩnini kya Mumbuni North. Ve Mũkenya ũte na thĩna ũla twĩ naw'o. Mbona Kibaki ndanenganae mbesa naĩ? Na nĩwaumisye Moi kĩvĩlanĩ kya ũsi vaa Masakũ. Ũsu nĩ woni wake. Ũlĩte kana no nginya mbesa ikatũmĩka. Aya, nĩendee na kũsoma soma maũtũmani. Erastus, ngethi sya atongoi. Kĩthũkũ kĩthekaa vamwe na atongoi asu, na wĩtavya mũtongoi ũsu wa UDA, atavye president ambe ũtethya ene nthĩ, na ayekana na ngewa sya Singapore. Vaa vaina mũtongoi wa UDA, mũtongoi ũla twĩ nake vaa nĩ wa kyama kya Unified Change Party. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, maũndũ manene nĩ government. Mike Sonko kũseũvya kyama kwa term nĩona nũseo, lakini nĩona nũseo atethye Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩ Adrian Joel nĩ Katelembo Masakũ, nĩ woni wakwa ta mũndũ. Ĩndĩ woni waku ta mũndũ twĩthaa tũnengete ndaĩa. Erastus Kyambe, nĩkwendea sikũkũ nzeo na mwaka mweũ mũseo. Asante vamwe na atongoi asu. Kyambe Erastus, serikali imeharibu sekta ya masomo. Kwanza saa hii wazazi wengi hawajui watoto wao wataenda shule gani. Enough is enough. Ruto must go. Ni fire si fire. Nĩ mwalyo kuma Kĩkĩma. Mũtongoi TV, wendo wakwa nĩenda ũmũkũlya Kalũyũ, nũkwona Bwana Kalonzo nĩwĩyumĩtye kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩkĩ we ũkwenda aũngame nĩ Paul Ndunda kuma ngalĩko sya Masinga? Nũkũũsũngĩa? Tavya Ruto, ũsu ndiũmwelewa nesa. Okay, okay. Aya, kansome maũtũmani angĩ vaa. O 10, nĩsome 10 haraka haraka, nĩ kana tũminĩe nũndũ wa masa. Aye, ũsu ti wa ngalĩko. Watũma ũtũmani, kĩthĩa wandũmĩa ũtũmani ũtonya ũsomeka kĩsevenĩ. Mũtongoi FM, asante ũsu wethukĩĩsya Mũtongoi FM. Erastus, ngethi sya atongoi asu, nyie nĩ na Kalonzo nginya mũthya wa Ipadamu. Kalonzo na shughuli siũngama, na ũtethya Maanzo maũngame na maitetea ndongoi ya Akamba, na maimũtw'ĩĩka nĩ Raphael Kioko Kamende, ha ngalĩko sya Mwangeni. Ĩkũtha, Mũtongoi TV, Kalonzo nĩ tosha for president 2027 nĩ kenda tũkĩlye Ũkamba nĩ Nyayo kuma Kamũlaanĩ Matinyanĩ Kitui. Wale wanaongea juu ya Kalonzo, sisi huku Mwala tunajua Kalonzo ni Robert kutoka Mumbuni wa mũndũ. Ũsu no ũngĩ wa Mumbuni wa mũndũ. Erastus, aya, asanti. Ũsu nasoma. Kanzo mbona nasoma. Kilonzo aĩva ũmũnthĩ? Kilonzo tũnaĩ nake wa kyumwa kũu ndesa ĩtha vaa ũmũnthĩ. Nũndũ wa katatũ ve vandũ waĩ eyĩkĩthya. Eyĩkĩthya ũw'o kĩ Akenya meenda Kalonzo. O aĩkĩĩthya. Aya, Eva Seze nĩneethukĩĩsye nĩĩw'a FM e mũtai mũseo. SKM eenda mũtai ta FM. Tavya Maanzo maumaalũke meetĩsye SKM kura. Syĩndũ isu atavye ene nthĩ. Ruto atatetheanĩw'e ndatonyekana nĩ mũsoli. Nĩ RK Nzomo wa Machakos. Nĩwe Ruto enda ũtetheanĩw'e ũsiasyo. Mũtongoi woona iye akaĩ swĩnzomie we. Mimi ni Esther wa Machakos. Ruto amefanya kazi. Anyway, eka nĩminie rĩu SMS, nũndũ wa masaa nĩona midnight yavika. Na nĩendaa ũsethĩe twamina ũkatenange. Ĩ, tiw'o nengi. Ende mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno. Na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na ala masyaĩĩsya ngalĩko ya mũtandaonĩ, kuma mũno mũno kuma nthĩ sya nza, na ala angĩ vaa Kenya, kuma US, kuma China, na kũla kũngĩ. Yes, atongoi tio mwew'e nĩ nthĩ, mayaneenwa mũno. Senator, twĩambĩe naku, tũthi kwa Doctor Jeff, kana tũminie na FM. Eka nasye kana nĩneethukĩĩsya Akamba aingĩ nĩmekwasya Kalonzo nĩwaĩlĩte kwĩyũmĩĩsya na nĩwaĩlĩte nthwa newe mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ya Kenya. Na kwondũ ũu, kĩla ndonya ũkũlya andũ na kenda ndoto ĩsu yĩanĩwe, na ithyĩ ta kyama kya Wiper nĩtũũtata ũndũ vatonyeka tũmũvange, na nĩngwona ũvinzani nũmwĩtĩkĩlĩte ta we flag bearer. Na weethukĩĩsya Akenya mena woo mwingĩ mũno, mena thĩna, nũndũ nthĩ yĩna ũkya mwingĩ mũno. Wasya ripoti inavĩtũkĩte ona vu ĩtina, Akenya milioni 17 mathĩnĩte kwĩ ũndũ mataathĩna myaka yavĩtie. Nũndũ ũkwati ndwĩvo katika nthĩ ya Kenya, ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ mũno, na bado ĩsu yongelawa nĩ mauta methwa me ĩũlũ na me ĩũlũ, na sitima wethwa wĩ ĩũlũ, na kĩla Kalũyũ nũwetaa nĩkyo kyu. Vate na makambuni, yaani vate na commercial activity ĩendee, kana andũ matatonya ũkũna viasala, vaĩlĩte ethwa ve na vinya kũkĩlĩĩlya maisha ma andũ. Kwoou vaĩlĩte ethwa kwĩ na makambuni ũkethĩa. Lakini kĩla kĩendee Kenya, kambuni ila sya mainvesta ala manene ma ndunia iendee na ũthamĩĩa nthĩ ila sitima wĩ nthĩ, kwĩna security, na ngalama ya maisha me nthĩ nũndũ wa mauta me nthĩ. Kwondũ vau, no mpaka Kenya yambe ũleelya mũsũa ũsu wa mĩkalĩle, wĩthĩe andũ matonya ũtwaa syana sukulu. Kwoou kwa mũndũ ũla wa kawaida kwĩna thĩna mwingĩ mũno. Ũkethĩa ndwĩsĩ umya lĩu va ũnĩ, ndwĩsĩ syana wĩtwaa sukulu ata. Mbesa wĩ mũtile sya SHA, sya nyũmba. Yu ũkatila mbesa sya nyũmba, wĩsĩ ũkakwata nyũmba vandũ. Kana ũkwenda kũĩvĩa nyũmba wĩĩkala nĩ ũndũ ũngĩ. Kwondũ wa ũu, policy isu mbingĩ sya serikali ya Kamii syĩna thĩna mwingĩ mũno na itonya kũvikya andũ vandũ. Na kwondũ wa ũu, nyangũlya andũ onthe ala matwĩthukĩĩsye makatũsyaĩĩsya, andũ ala mate na kula, nĩngũkwĩsũva ose kula. Ũla ũtaandĩkĩthĩtye, andĩkĩthya kĩvandĩ tene ĩvinda. Nũndũ yĩkwete, na kenda ala tũkũka kwĩka registration ila nene. Wĩthĩa andũ, na nũndũ ila mass voter registration. Ĩĩ, wĩthĩa yu kĩla mũndũ nĩweenda vau, wose kula. Na kenda ĩvindanĩ ya kula syavika, sikũnwe kwa wingĩ, wĩthĩa itũyĩka. Nũndũ andũ aingĩ yu ala mena mo nĩ kana kula ĩkoya. Lakini ve ũndũ Mũkenya ũkũna kula kwa wingĩ. Na nĩnĩsĩ syĩvo. Nũndũ wasisya we Ruto mwene, siasa sya Kenya nĩ sya ũkavila mũno mũno. Iye tũnaendie mbaa andũ. Nake athi na erotic. Wasisya mbaa andũ. Mbaa andũ, yu nĩ Bantu yu. Ĩĩ, mbaa andũ. Wasisya mbaa andũ Kenya na erotic. Ala ingĩ nĩ mbaa andũ. Kwoou andũ makakũna kula kwa wingĩ vyũ. Ruto ũya ikaema. Isu yaĩthwa ĩ strategy ya kula. Nũndũ akomete kula mbingĩ. Ikoya ikatiala nũndũ vate ũsakũani kula itoyawa. Lakini syaĩlĩte ũla ũkethĩa bado nĩsyaema nĩ mbingĩ mũno. Okay. Ona syoya ata ithela. Nĩkyo ngũkũlya andũ mose kula, na tũikũna kwa wingĩ. Nũndũ angĩ imosaa kula. Andũ milioni 8 RSS maineekũna kula. Ũsakũani ũla ũnavĩtie. Na asu meoka maĩlĩte ũete mũsumbĩ woo. Lakini maisye masisya, asumbĩ ala maũngamĩte mayaona mũsumbĩ woo vau. Kwondũ ũu ĩvindanĩ yĩĩ tũkwenda milioni 8 syĩkũne kula. Na ingĩ mbingĩ iteandĩkĩthw'a. Okay. ta milioni 10. Ĩĩ. Na kenda wĩthĩe ve na milioni 18, kwongela ila mũonza sya Kalonzo na Rigathi na Wamalwa, mũonza, nyanya, 10, wĩthĩe Ruto nĩwenũka kwa chata. Okay, thank you. Doctor Jeff. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩa ethukĩĩsya, nũndũ wa kwĩthĩa kĩvĩndĩnĩ kĩĩ na kwĩkala naitũ mpaka saa isu syavika. Again, ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Doctor Jeff Kalũi, na nĩ mũnene wa kyama kya, kana mũtongoi wa kyama kya Unified Change Party, kana UCP, na nĩ 11 2027, na ve mũndũ wakũlya nĩkĩ, yes, ndakwĩthĩwa, nĩkwenda kwĩthĩa nĩ kĩvĩlanĩ, Mheshimiwa Kalonzo o kĩvĩlanĩ. Nenda kũmanyĩthya Akamba kana kwĩthĩwa mwĩ na competition kana mũisindana, ku nĩ kũlũlũmĩĩlya. Nĩisindana Kalonzo nĩ kũmũtw'ĩkĩthya stronger. Ndakavĩtĩle kũndũ ona ũtakw'a isi, akomane na Ruto, ekwa ũndũ ũkwĩkwa. Kana andũlũmĩlĩĩlye nũndũ ve nguluvu ya new kana mesilya meũ ma ngalĩko ĩla yakwa. Nĩ syĩndũ ino ngalĩko ya kwakwa andũ ti used to it, kana mayĩthĩĩtwe makyona difference isu ngũneena. Syĩndũ sya kwĩthĩa wĩna manifesto na syĩndũ sya kwasya ene nthĩ no mpaka manyuve mũndũ ũla ũkwĩka ata ũkũmatethya locally. Kwoou nĩkyo kĩtumi ndiũkĩa competition ya among the opposition, nũndũ nthĩ sya nza na nĩ mũtembeu nesa na manzo no mũtembeu. Opposition mambaa kũũngama me debate me 10 kana thanthatũ. Na yu ene nthĩ ma nthĩ ĩsu menyuva ũla ũtonya ũface mũsumbĩ ũla ũkũtetea kĩvĩla kyake. Na vai kĩvathũkany'o nũndũ ti ũla tũkwenda. Katika siasa sitũ syonthe sya nthĩ ya Kenya, twaĩlĩte kwĩthĩa tũyĩkũlya-ĩ, yo kĩndũ kĩĩ kĩũtũneenee kana kĩndũ kĩĩ tũkwendeesya-ĩ kana mesilya metethya mwene nthĩ ata? Nyie kyu ndinakĩw'a mũno katika nthĩ ya Kenya. Kwĩsĩ kwĩtw'ĩkĩthya, ngania nĩwe twendete, ngania nĩwe tũtwĩe nake, lakini tũyũkũlya-ĩ, ena mũvango wa kũtethya mwene nthĩ? Oh, okay, ena mĩvango. Mũvango nũũtũtethya ila syĩndũ naweta, ndosyokea sya kĩw'ũ, ũmasikini, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kwoou nĩkũlya, ukweli wa mambo. Na ũndũ kwaisye Martin Luther King naisye, ti Martin Luther King, nĩ Malcolm X, aisye, ndwĩzolekw'a katika prison ũtanamba kũadmit wĩ mũvunge mbee in the first place. No mpaka ũelewe wĩ katika yela nĩ kenda ũvingũĩwe. Yu no mpaka andũ ma opposition ma admit maĩ na mũvango nĩ kenda makwate mũvango wa ũsindana na President Ruto. Yu wasya nĩ na mũvango, etha nĩ Matiang'i, ethĩa nĩ Mheshimiwa Kalonzo, nĩ Gachagua, ethĩa nĩ Kalũyũ, kana anybody else. Nyie nĩ na seven point plan. Nĩthĩawa nĩ na plan wa we the people. Ĩvinda yavika tũkaineenea isu. Ĩĩ, tũkaineenea ĩvinda ya mũthemba ũsu. But ethĩa vai mũvango, ĩremainĩaa kĩndũ kĩtawa a beauty contest. Nũndũ ningĩ vai kĩndũ ũneenee, wĩka kwasya tũ nĩngũsindana, nĩngũsindana. Ti wanake tũsindana. Na watw'ĩka nĩ wanake nyie na manzo, tũkasinda ũkwakya. Kwoou tũpange mũvango na twĩna distance. Tiw'o mambo, manzo, twĩna distance ya correction. Tũ correct kĩndũ kyu na tũkĩyũmbany'a, tũkĩyũngamya ta Akamba, twĩ oĩ, twĩ atongoi. Nĩtũtonya ũtongosya tũtakwaĩwa syĩndũ. Ĩĩ. Kwoou nĩsisye 2027, okay, na nĩnanenge Akamba onthe ndaĩa, ndi mũndũ ngũvũthya kwoou. Tũthi vamwe, lakini nĩsilya no inyie ndonya kũsindana na Ruto. PhD to PhD, nĩtwĩsĩ ũndũ tũneenaa kuma kwakya mpaka wĩoo, na ngũmũsinda twĩvinda, twĩmina mũthenya. FM, wĩ na PhD ya kyaũ? Eka ndikanene PhD. Nũndũ vau mũthenya ũsu nĩũkĩte wa ũkavika tũvo. Nĩũkĩte wa Yes. Nenda kwasya ĩ, nĩneew'a aatĩĩi maitũ ethukĩĩsya asyaĩĩsya mevo. Garissa, China, mevo na nũndũ ũseo. Na nĩneew'a Miriam nĩwangũlya naĩ ĩva, no ũkwatanu ũla wa kawaida wa mwĩĩ. Nĩna nĩ na ũima wa mwĩĩ, ndineew'aa naĩ. Na nĩngũtata mũno wĩthĩe tũendee na mbee, ĩndĩ naendeea na kumĩlanga o mũno, o ũndũ tũendee. Kwoou maikethwe, vaikese kwĩthwa kyeva, vaikese kwĩthwa kĩmako, kĩvĩndĩ kĩĩ nĩkyendete mũno, nakwa ĩla ndevo, nĩthaa ngĩw'a o nakwa naĩtye. Na yu ethĩwa kĩtw'ĩkie tĩendeea nakyo mũvaka yu telekele US, Washington. Wĩ mũthokye, wĩ mũthokye naku. Wethukĩĩsya ngalĩko ĩsu ti ngalĩko nthũku. Nĩngwĩyũmbany'a timu yakwa. US. Wethukĩĩsya ngalĩko ĩsu ti ngalĩko nthũku kĩvĩndĩ kĩendee. Na neew'a ve ũmwe waweta vaya Kamũtonya, asu nĩ soko nĩsĩ, ndĩ vaasa na mũsyĩ. Na kwa mbaa Kĩmoli, asu nĩ andũ onthe nĩsĩ, na nĩ mũvea kwĩthĩa andũ asu matũatĩĩe na masyaasya, na me atanu kwona tĩyaka Kenya twĩ vamwe. Mawoni ala neew'a vau nĩ maseo mũno, na ũw'o wa w'o nũkwĩw'a Akamba aingĩ nĩmakwasya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ena ũtonyi wa ũtongosya, na nĩw'o. Mawoni ala nũkw'a angĩ makwasya Mheshimiwa Ruto nũtatĩte. Na nakwĩa atĩĩ, nakwĩa ũndũ ũkwĩw'a yĩtwa Singapore. Yu ũkethukĩĩsya, nĩkwĩw'a andũ elĩ atatũ meũkwĩa. Weew'a, ũmwe wasya no twenda. Ĩĩ, meũkwĩa no twenda Singapore. Na nĩwĩsĩ, ũkw'a nake mũtũtie Etinga, anathoasya Kanaani. Oh. Anathoasya Kanaani. Na ũkw'a siasa nĩsyendaa o kaslogan keo vaa o vandũ. Ũkethĩa wĩneena na andũ, yaani nũtonya ũmatavya o kĩndũ. Na yu kwoou, kasamũ kau ka Singapore. Kasamũ kau ka Singapore. Naasya kĩsiasa, ũla ũkũsemba nako, nĩkatonya ũmũtethya mũno. Nĩ we the people, nĩko kasemba. Nĩko katonya ũsemba. Yu, okay, nũndũ Singapore, we the people, nenda yũke wĩthĩe twamĩneenea next year. Of course, we the people, na nĩkwakya, ona mĩao itũ, ona ĩkethwa ĩtaĩtye exactly, twambĩĩe na katiba kaitũ twaĩtye. Ithyĩ twĩnengete, ithyĩ Akenya nĩtweenenga mĩao. Yes. Na kwoou, isu nĩ mawoni maseo. Na nĩvo ngwasya Singapore, ũla ũkwetye ũvoo ũsu wa Singapore, amanye kana ĩsu nĩ slogan nzeo ũtonya kũthoosya. Na akamĩthoosya kasĩte o nesa, wona ekĩĩte bidii. Nũkwĩw'a ene nthĩ mayasya nĩmakete kwona o Mheshimiwa Ruto aithũkũmaa, Mũsumbĩ Ruto athũkũmĩte. Na ve kĩla monete nĩ kana mawete ũu. Na kwoou, ũyu wethukĩĩsya, nũkwĩw'a ene nthĩ. Ene nthĩ nĩmakwete ũneena mayasya, ũguo Mheshimiwa Doctor Jeff ĩweta. Mayasya, ve kĩndũ tonete, nĩtũkwasya, tendangany'a nũndũ ĩtonete nyũmba. Tendangany'a nũndũ ĩtonete empowerment. Tendangany'a nũndũ, na Kenya nĩyaĩle kũendeea nesa ĩkwete nzĩa ĩsu. Na nĩtũkwenda tĩendee wĩthĩa Kenya tha ve atongoi makethwa mayenda wĩthĩe nĩmanewa ũtongoi nĩ ene nthĩ. Yes. Nĩmaneenanie ũvoo, nĩmanengane woni woo. Ve ũndũ neew'a waneenwa vu na nĩwĩthĩĩtwe ũineenwa nĩ Akenya. Wa lelũ. Ĩĩ. Wa lelũ ũtw'ĩka ndwĩ lami. Ve lelũ nĩneew'a wĩtw'ĩka ndwĩ lami. Kibwezi. Ona manasya lelũ wa kwa Sikuru ndwĩ lami. Erastus Mũtavyo, andũ ala makũlasya ĩkũlyo yĩu ya Mheshimiwa Kalonzo eekie ata, ti andũ angĩ. Na Akamba. No andũ ala makũlasya ĩkũlyo yĩu. Na nĩmo mathooetye ũsu ũkwĩw'a iweta. President. Nĩmo mamũthooetye idea ĩsu makamwĩa, "Tĩkũlasya, yu kũya Ũkamba tĩkũlasya. Mbona lelũ lwake ndwĩ kyaũ?" Na myaka ĩsu ũtongoetye 40 ekĩte ata? Syĩndũ isu syonthe athooewe na Akamba. Na nokyo neewie e Kĩtui aitũmĩa ndeto fomwe na vetu. Fomwe. Fomwe. Syĩkw'e syĩndũ isu syonthe athooetwe nĩ Akamba. Ateo ũw'o waw'o, kĩla kĩtawa integrity katika ũtongoi. Nĩ kana weethĩa katika ũtongoi na mali nĩwe wĩ nayo, ndũkamĩtũmĩe kwĩyaka we. Kwanza, valũa ũmwe ũnaandĩkiwe nĩ Paulo kwa ĩkanisa ya Vilipi, kĩlungu kya 2, mũsoa wa 3 anaisye, "Ethĩwa nĩwaĩle kwĩka ũndũ, tala ũla ũngĩ kwĩthwa e mbee, yaani tala ũla ũngĩ kwĩthwa e mũseango kwĩ we." That is Philippians 2:3. Ĩĩ. Ethĩwa wĩ mũtongoi na nĩwaĩle kũtwaa maendeeo, maendeeo ma mbee maikathi kwaku. Ateo ve kĩndũ Mheshimiwa Senator ũwetie kana thĩna ũla twĩ naw'o mũnene kana atongoi ala aingĩ twĩ namo Kenya, mo mailyĩ. Meethĩa ĩvuso, mambaa kwĩyaka. Mambaa kwĩyaka. Na nĩkwatya Senator nũtatĩte ũkethĩa nũkwathũkĩa kĩndũ kĩu. Na yĩla tũkwĩthwa na mũtongoi ũkwĩtwa Kalũyũ, o nake nĩkwatya akatata athũkĩe kĩndũ kyu nũndũ nĩkĩtataa kĩla mũndũ. Kĩla mũndũ nũtatawa nĩ ũndũ ũsu mũno. Ũkethĩa ona watate kwĩtwa kwĩtwa nookani, nũtatĩtwe nĩ ũndũ ũsu mũno. Yu kwa mawoni ala neew'a, Nĩkwatĩ naĩle ũvika vau. Ndyĩsĩ kana nĩtũũnengane mawoni ma mwisho kana Ĩĩ, nĩtũnengane ma mwisho. Sawa. Yes, yes, Jeff. Ona mbere, twĩthi vala ve, ndeka ngwĩta Doctor, we nĩkĩtie kĩwanzo kya kwa Cosmas. Nini, last week, UCP nĩtwatũmie mũndũ, ona vala aangĩĩe kũthi ũkw'o Singapore. Na ngũneenea kĩpindi kĩĩ, Mary Ann of Kirinyaga, thank you for doing it. Athi Singapore nĩ kenda eke mapping along na syĩndũ syake. Kwoou twoka next year na Manzo, tũkeethĩwa vamwe, nendaa nũke Manzo evo twĩndũ. Tũke tũneene Singapore na report ĩla nĩnakwatie. Okay. What makes Singapore Singapore? Na kana ithyĩ no tũvike ku. Kwĩ mwakwĩie nĩ town. Na yu mbĩtĩkĩlye nasyo, yu tũkenda model nzeo ya Kenya ĩtonya ũtethya nthĩ ĩno. Tĩthi Australia. Australia nĩyo ĩtonya ũnengane model ĩla yĩkavaanga kũtethya Kenya. Nũndũ Kenya, yu Kenya wasisya, almost twelekele 60 to 70% nĩ kũndũ kũmũ. Asal. Ĩĩ, nĩ asal, Kenya. Asal. So, Australia ndĩ vaasa na kĩu. Lakini ĩ mbee witũ. Yĩ vaasa mũno mbee witũ, yĩ vaasa mũno. Yu kwoou, yu tũkenda model nzeo ya ũtethya Kenya. Ti Singapore. Nĩenda kũtethya, yani Singapore, vai ũndũ twĩsa. Na we nĩwĩsĩ ũndũ Singapore yoosie kona. Yoosie kona na mũtongoi wayo weetawa Kuan Yew. Na aisye atĩĩ, aisye mbee eamba ũtw'ĩka benevolent dictator. Na atongoesya nthĩ ĩsu myaka 31. Ũguo nĩwĩkana na Kenya, kwayo ngũli, nĩwona kana wĩkana na Kenya. Aya, diversity ĩla twĩ nayo vaa Kenya, nenda ũkũtavya, waĩle ũkilya ũyeeka vanini to tia mĩao. Akenya makwĩa syokanga, syokanga katibani. Na ũivũa ngũĩ, ũimethĩa kotinĩ. Na ũyĩwa kĩndũ kyu kĩitonyeka. Asante. Tũyĩka syĩndũ ila ingĩ syonthe Erastus tĩsa ũtw'ĩka Singapore. Ve kĩndũ mheshimiwa, ve kĩndũ doctor ũkwenda. Ilĩko ino ũkwona sya Akenya syaĩle ũvĩndũa. Nona kĩndũ kĩu ũkwona kĩitwa CBE. Ĩĩ. Na nĩ ũtavye kĩinesa ũvika vala kyaĩle Erastus. Ona asyo ingĩ measya nĩ kĩũma confuse. Ona kĩ, maũsũngĩo amaumie ma kĩjizea. Ĩĩ. Angĩ measya mbona syĩ na ii mbingĩ, yani, asyo nĩ confused. Eka ngũtavye ũndũ Erastus. Erastus, ndawa ya economy. Nĩngwenda kũũnenga yo. Ĩĩ, kwa mĩtũkĩ. Singapore ĩsu, ndawa ya economy yĩũngamaa kĩndũnĩ kĩmwe atĩ we, Erastus, nũseũvasya saa ta ino wĩkĩĩte. Ĩĩ. Na ve athoi ma saa vaa Kenya, na kũu ũkaseũvasya inĩka. Nake mheshimiwa senator nũthooasya jacket nzeo, ta ĩno wĩkĩte, na nĩ nzeo mũno. Nũseũvasya, nĩwe ũseũvasya. Ena factory yake yĩ vu Kanthuni. Eke ngũtavye, ĩ factory yake yĩ vaa Ilovi. Ĩ factory yĩ Kanthuni. Vu Kanthuni. Na ĩsu yaku nĩyo ya saa nayo. Yaĩle kwĩthwa, o ndyaĩle kwĩthwa Kĩtui, yaĩle kwĩthwa Ĩkutha. Ĩkutha nĩvo sawa. Na ĩla ya mheshimiwa Kalũyũ nake. Katũlanĩ. Ya, Ĩyelele Katũlanĩ. Ĩyelele kwĩthwa naku Katũlanĩ. Yes. Na ĩndĩ yakwa yĩkamũtonya ĩndĩ. Nĩvo vawetwa. Na wĩthĩa kĩla ũmwe nũseũvasya kĩndũ. Na syana iyũkĩla nthĩ. Nĩwĩsĩ Erastus, kwa tũneene ũu. Kwa tũneene ũguo, syana ila twĩ nasyo sya kana kala ke standard, eka tũmete standard 4, nĩ grade 4. Grade 4 yu. Ona eka twĩ standard 6. Kana kau ko ke kĩndũ katonya kũseũvya as we speak. Kala ka Kenya. Ke kĩndũ katonya ũseũvya kakasya, ĩ, kasamũ kaa nĩ kakwa ninyie nĩseũvĩtye. Ndiĩsilya. Not really. Yu nĩenda ũkũtavya ethĩwa tĩenda kwĩsa ũneena ngewa ya Singapore. No tĩkĩaa ũndũ ũsu ilĩkonĩ sya syana. Ĩĩ. Ũkethĩa kana kayũkĩla, eka ngũtavye China na Japan, yes, na Singapore isu tũwete. Factory syĩ ndũanĩ. Kũtũweta yu ndũanĩ isu tũtumĩte. Tĩyamũkaa tĩthi vandũ vangĩ. Ũndũ tĩamũkaa tĩkalika mũũndanĩ tĩĩme. Andũ asu maamũkaa makalika factory-inĩ yoo, maseũvye kĩla maseũvasya. Na nĩkyo tũkilya tĩilye ũkakyona kyavika vaa Kenya. Ũkona iatũ sikwĩtwa Crocs syetwa vaa Kenya wa. Ũkona tũsamũ twa electronics, bulbs, syetwa vaa Kenya wa. Kumbe iseũvĩtw'e nĩ syana. Na ũtavye syĩndũ isu iseũvĩtw'e nĩ syana. Na ethĩwa nĩtĩkwenda kwambatya Kenya ĩno, nĩtĩkwenda kũekana na ngũĩ, eka syĩndũnĩ ila ingĩ, kĩsomonĩ. Na tĩtavĩndũĩte kĩsomo, na tĩkavĩndũa agriculture. Ona tĩkokĩlya mĩtwato tĩyĩsa. Asante. Yu, Avilivi kĩlungu kya 2 na mũsoa wa 3. Waĩ kũmbĩnĩ, wona kĩlungu kĩngĩ ũsome wa Mbivilia na ikya siasa. Yu, Mbivilia yasyo, kana maandĩko matheu measyo, mũikeke ũndũ ona wĩva na ngananĩo, kana kwĩkathĩĩa kwa mana, ĩndĩ na wĩnyivyo, kĩla mũndũ. Kĩla mũndũ, ene ambĩa, kĩla mũndũ. Wĩthyoombola. Kĩla mũndũ namũtale ũla ũngĩ, yes, mũseo kwĩ we mwene. Mwene. Haleluya. Amina. Kwoou wathi weethĩa ve mbesa sya kwaka lelũ ũmwe. Ĩĩ, amba. Amba kwaka lelũ ũla ũendete kwa ũla ũngĩ, ti ũla ũendete kwa ũla wa. Ĩĩ, nũndũ maandĩko nĩmatũtavĩtye ũu. Yes, metwĩe tĩtale ũla ũngĩ, tawe waĩle mũseo. Mũseo. Yu nĩ seneta wa mũseo kwĩ nye. Tawe wĩ na vata kwĩwe. Yu mheshimiwa, nenda kũlea mheshimiwa. Kana nĩ vaasa nĩ maandĩko? Nĩ rahisi kwĩthwa masomete, nũndũ mheshimiwa Kalonzo nũsi no mũndũ wa kanisanĩ. Na nĩũtavya atongoi ala me kĩkĩo kĩla twĩtaa integrity. Nĩenda ũtavya maandĩko aa nĩ maseo mũno. Na ve angĩ ti ũneenaa ũmũnthĩ. Eka ngũsummarize 20 seconds. Yes. Me Asumbĩ wa Kelĩ kĩlungu kya 7. Andũ maĩ na mangũ, Asumbĩ wa Kelĩ kĩlungu kya 7 mũsoa wa 9. Andũ ana maĩ na mangũ, na yu ĩla maendie vandũ mathi meethĩe ĩa, lĩu ti watiwa va, na ngũa na mbesa. Moosa mamba ũvitha ĩema ya mbee. Mathi moosa ya kelĩ mavitha. Na imamina kwosa ya kelĩ masya, "Ĩ, ũndũ ũũ tĩkwĩka ti mũseo." Nũndũ ve andũ maitũ me vandũ mekwĩw'a nzaa, namo mayĩsĩ kana vaa ve lĩu, yes, na ithyĩ nĩtamanyaa. Na yu twaĩle kũthi tĩkamatavye nĩ kana wĩthĩe namo nĩmakwata lĩu. Nĩũtavya nesa atongoi, mwana-a-asa Erastus. Yes. Matavikĩte level ya kwasya kana neethĩa lĩu, ngambaa ũkũnĩa andũ makwa simu. Ala me na nzaa. Ala me na nzaa. Then twĩna thĩna wa ũtongoi. Thank you. Twetenda ũsolve thĩna ũsu wa ũtongoi. No tĩthĩawa na atongoi mekũelewa nĩ maandĩko ano nesa. Nũndũ me o matũ. Thank you, FM. Na maandĩko asu onthe FM waweta nĩna confirm. No ĩndĩ navingũa Asumbĩ wa Kelĩ nĩnoona. Kũu ndisoma nũndũ wa masaa. Senator, nenda tũmineni. Masaa nĩ manini mũno. Atwĩke kĩlungu kya mwisho, so tũiminũkĩlĩlya Senator na ndeto syaku sya mũthya, na maybe 2026 tũ expect maũndũ menda mailye ata wĩmina. Kanasya kana maandĩkonĩ asu ũweta, andũ asu maĩ, na andũ ala maĩ na mangũ, mekĩtw'e ũtee vandũ. Na yu weethĩa Isilaeli waĩ kaũ, yaĩ nthyũlũlũke nĩ ita. Na yu andũ aa masya, "Twekala vaa nĩtũũkw'a." Na twathi o vaya ve asikalĩ aya mathyũũkĩte Isilaeli no tũũkw'a. Kwoou eka tũthi. Na yu Ngai ongela matuu moo, meethwa me maingĩ. Andũ aya meesilya na asikalĩ aingĩ mũno ma Isilaeli mokĩte kaũnĩ. Masemba matia syĩndũ syonthe, matia mĩio ya kaũ, matia lĩu. Na ũu nĩw'o tũũvoya Ngai atwĩke ta mbaĩ ya Mũkamba. Nũndũ andũ nĩmeũtũvũthya. Ongele matuu maitũ. Na nĩmongele, nũndũ ũmũnthĩ nasya nĩĩkĩa mbu. Na nĩneethĩa nĩvatũthokya mũno nesa, kũndũ twaendaa tũkathokywa. Na tũyĩtwaĩtwe nĩ ene ku. Tũyĩtwaĩtwe Rigathi nĩkyo tũyĩtwaĩte. Ĩĩ. Na tweewa na atongoi ma makanisa asu twĩ namo, twenda ũmũtwaa kũndũ kũngĩ kũna. Vaa Kĩambu kwĩ andũ aingĩ, woona ũu woona na maĩ na alaka, wĩsa kuma vu. Kwondũ ũu, o tũivanga mĩvango ta andũ, nake Ngai evo. Na nĩkyo nyie Erastus ndeto yakwa nĩ nini. Mũndũ ũla ũte kĩvandĩ, ose kĩvandĩ. Andũ menũka wa sukulu kwentha wĩ kĩvandĩ, IEBC yĩtha yĩo mbingũe. Ĩvindanĩ yĩyo ya masikũkũ eka mũthenya ũla wĩ wa kyumwa, kana wĩ 25th kana 26. Enda. Wĩyandĩkĩthye. Kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, maovisi nĩ mavingũe. O tũivika January, ĩyandĩkĩthye ta mũthenya wa kura. Okay. Na kenda wĩthĩe sua ũla andũ metha mateamũa, ũkatana. Thank you. Na nĩmina na kwasya, ithyĩ twĩĩtye kula mbingĩ. Ta matuu asu maĩ maingĩ. Wĩthĩe Ruto ndothĩkya, oye ieme. Na tũimwĩnũkya, na tũikomboa Kenya. Nũndũ Kenya ĩendee naĩ katika ũtongoi wa William Samoei Ruto. Thank you, Senator. Na ĩndĩ. Na ĩndĩ, Merry Christmas. Yes. And a Happy New Year. Na yu one of the athũkũmi ma Ngai wĩtawa Apostle Anastasio Njue. Nĩwasya nũmwĩsĩ. Njue, Ambĩie, wona Manzo mũkethie, Manzo nĩ mũtongoi, nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala me vata na maandĩko na me vata na Ngai, na twakomana kavinda konthe, nũtataa kũneenea maũndũ meũkonia Ngai. Yu ĩla watavya ngewa ĩsu ya matu, nalikana ĩyo nĩ na Apostle Njue, ũmũnthĩ kanisa wake wĩtawa Foundation Church, etanĩa myaka 100 kuma wambĩĩa ngalĩko sya kũya Embu. E vata naku ambĩa, mbĩe, nĩ ũkethie tweethĩana. Na ĩndĩ asante. Mũno nĩtane kũthaitha nake. Na ĩndĩ Apostle Njue nĩtwĩsonee na wĩsethĩa maybe twayũthaitha na senator. Ũmũnthĩ athaithaa na wa Mũthende. Kũya Mbeere North. Jeff, tũmine. Nĩ mũvea ĩngĩ nũndũ wa kwĩthĩa na atumĩa vano, very intelligent men, na asu nĩmoni challenge akili yakwa. We wambĩe kũni challenge wĩ kamwana tene. Na kũu 10 years ago. I think it is more than 10 years. No, I call you my son. Close to 10. Wa kwanza, Nzomo. Ndivundĩsya mũndũ. Ũndũ twasya nĩ ngũkũlya ene nthĩ ma Ũkamba. Nũndũ kĩĩ nĩ kĩsese kya Ũkamba. Tũmanthe ũndũ tũtatũa mashida maitũ. Ta kũndũ kwĩtawa Washington DC in the United States. O na vala ve andũ metawa Republicans na andũ metawa Democrats. Monthe me ngusianĩsyo different sya maoni ma kĩserikali. Ve andũ metawa Blue Dogs. Ũkisa kwĩthĩa na ũmwe, ũla etawa Maverick, I remember the gentleman, I forgot the name. Mokaa vamwe matatue matatizo ala common ma Americans. Na nĩyo kĩtumi Obama wasindie ũsumbĩ, aisye, "There is no blue American and there is no red American. There is only one kĩndũ kĩmwe, United States of." Yu va Kenya, mathĩna ala me Kenya ma kĩsomo, ma kwĩthĩa wĩna ũtena lĩu, maũndũ ma ũmasikini, nĩ common Kenya mũzima. Kũu vai Kenya ya Nzaluo, vai Kenya ya Kamba, vai Kenya ya Mount Kenya kana Mombasa. Kenya no ĩmwe. Kwoou mũndũ ũla ũkũfatha maũndũ ala na esoma nesa, etha nĩ Kĩkũyũ, mathĩna ma Kĩkũyũ nĩ bread basket ya Kenya vala yaumaa. Nĩ Kisumo nĩmo maumasya fish ĩla nene. Ũkamba twĩ na mathĩna ma kĩw'ũ na kĩndũ kĩngĩ. Yu UCP, ta nĩ mũnene wa UCP, mathĩna asu nĩmo nĩmulĩkĩte ma Kenya nzima. Ndineeneaa o na Akamba. Nĩtũtũmangĩaa ndeto ĩsu, nĩtũmĩaa the region ya kũno Lower Eastern. Kwoou twĩthĩe, na mũno mũno nĩngwĩta andũ ala twĩ ndũũ na makwelewa mũno, na nĩmo nĩsĩ no kwoo angĩ makwelewa ndani nguluvu ĩno ya F1, tũsisye ũndũ tũtonya kwĩsany'a, tũkasisya future ya region ii yitũ ĩthĩnw'a nĩ kyaũ, mũtumĩa asya nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ, na ũndũ tũtonya ũtatũa tumĩtye siasa ũtee. Kwoou nakũlya Kamba mũnsisye 2027, Malisa. Nĩvo ta tũũtea, na nĩnĩyũmbanĩtye kũsinda, nĩmwĩsĩ nĩnengetwe ĩ akili nĩ Ngai nesa, na o na ndyaaĩwa nĩ akili. Kwoou mũnzisye na mwĩndata na ma opposition, namo makĩkasa nĩ kenda mete position ila ingĩ. Ethĩwa maithokya position ila ingĩ, meka kwaany'a kula syonthe, na then tĩvalũka. O na twĩ na mũndũ ũsinda. Ngai amũtethye, na mwĩthĩe na kĩsimisi kĩseo, mwaka mpya mũseo. We see you next year. Thank you so much, Doctor Jeff. Na ĩndĩ nĩ mũvea. FM, Jeff yasya, 2027 aketha vota ti ũtea. Ĩĩ. Naku, Nĩngũkwatĩsya ũseo mũno. Wĩasya ata? Tũmina. Nĩngũkwatĩsya Doctor Jeff ũseo, e kĩlĩko kĩseo. Nĩnĩthĩĩtwe nake kĩpĩndĩnĩ mĩthenya mingĩ, na e ũima, na e ũtongoinĩ. Nĩkwatya, nyie ndina na wasi. Wewe nĩwĩsĩ nyamũ syĩtawa blue dogs. Blue dogs. Wambĩlĩlya wa. Mũndũ nĩwasoma kaindo. Ĩkwoou atongoi ma mũthemba ũsu nĩtũmenda, lakini nĩngũmwĩkwatĩsya ũseo. Nũndũ nĩ vata wa kũkwĩthĩa o atongoi ala mũndũ wĩ na kĩthito kya kwĩka nesa. Ũkethĩa no wakwata ĩvuso yĩu. Nĩenda kwasya kana yu tũyumaalũka vyũ. Nĩngwenda kwĩkwatĩsya ethukĩĩsya asyaĩĩsya maitũ kũmina mwaka nesa, ũndũ ĩtwambĩĩsye o nesa. Na nĩkwatya mũnango no tũkaa ĩngĩ kwambĩĩsya. Inshallah. Nĩkwatya no tũkaa ĩngĩ kwambĩĩsya. Kwoou, next year. Ngai avingũa mwanya ũsu wa kwambĩĩsya next year. Mwaka ũsu twathie twaĩle ũko tũkavingũa. Na nyie ngyasya nĩngwendeea kwĩthwa nĩ mũtai wa Akamba, nĩ mũndũ ũkũneenea maũndũ ma siasa sya Ũkamba, sya Kenya, sya nthĩ yonthe. Nũndũ nyie nĩona ũmanyi, nĩona ũtũĩka wa maũndũ me kĩvathũkany'o, na kwondũ wa ũu, nĩkyo wĩw'aa twakomana ĩla ũkethĩa tũũneena o maũndũ maingĩ, nũndũ maũndũ asu ndingekĩa kavatinĩ. Makekalaa vau. Wanake wamo nĩ yu ũu methaa maitethya ethukĩĩsya maitũ, asyaĩĩsya maitũ. Na kwoou nakwa nĩwaa nĩ na ũtanu mũno. Na nĩngomanaa namo makambĩa FM, nũndũ tawĩ syĩndũ sya ũtethya mũno, na kĩvĩndĩ kyu kyenyu twĩ vata mũno nakyo. Na nĩw'o, ũkasisya kwa numbers, nĩtwonetye kana ĩkũmbĩ nĩ kĩvĩndĩ kĩatĩawa mũno. Numbers do not lie. Numbers ikenganaa. Numbers ikenganaa. Na nyie, panelists ala twĩ namo ũmũnthĩ na ala twaetwa namo onthe, nĩngwenda ũmekwatĩsya tũmine o mwaka nesa. Na mwĩai tũsũvĩe ithyonthe, twakwata mwaka ũngĩ tweethĩa no vaa, nĩtũkũendeea na ũneena ũvoo wa nthĩ itũ nũndũ nĩtũmyendete. Thank you. Ngai amũathime mũno, na Ngai akũathime mũno Erastus. Asante. Na Ngai aiathima mũtongoi. Nũndũ nĩmatũnengaa mwanya wa ũtaa ene nthĩ. Thank you. Na ĩndĩ nakwa ndiũmwendea kĩsimisi kĩseo inyw'onthe, nũndũ wa kũvatha mwanya wenyu kũka ũmũnthĩ. Aũka vaa ũtukũ ĩthaa laisi, ithyĩ twĩsaa sita ndatĩka 35. Kũu nĩ atongoi aingĩ masya, "Ai, nyie mwawa mwaka, ye ũtukũ mwayeka we, ai, ai, ai." Lakini inyw'ĩ nũndũ wa kũvatha mwanya wenyu na kũka, nũseo. Na ĩndĩ twĩmina, twĩendea asyaĩĩsya maitũ ũndũ twaweta kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ mũseo. Na ĩndĩ tũtekũlwa nĩ ĩvinda ya sikũkũ kwĩthaa mbanga mbingĩ malelũnĩ. Kwa andũ mesũvĩe ala tũũtwaa ngalĩ, ve ketawa kamũnyweso. Kana ve kĩndũ kanyusangawa mũno, ũsethĩa ĩ akili nĩ ya vwavwana. Ave vandũ newie mũndũ wĩyeta Kaunji. Nĩ Kaunji. Ve Kaunji ka president, former president. Kabura nĩ wacho. Yu Kaunji, Kaunji. Na by the way, Erastus, nũnaĩlũlĩka na kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nũsĩ kũnailye ta kũte mbua we. Na Ngai nĩwetie mbua. Nũsĩ mbua nĩĩvĩlete ũu. Nĩsyokie. Kĩvĩndĩ ta kĩĩ tũkosa nafasi tũkea Ngai na mũvea. Asante. Mbua sya nĩsyokangie wethĩa kũndũ kwingĩ kũkie o kavaa. Kũnathũka. Ĩĩ, kũnathũka. Kũtũ Kĩtui nĩ uye, sawa. Na kwĩsu uye, kũtũ kĩla vandũ. Kĩla vandũ. Na nenda kũtavya yu kũte mbua. Yu tĩthaa tĩ thĩna we, tĩthaa tĩ thĩna mũnene mũno. Kana mũndũ akwĩa nendete ũkoma ũu kũu sakua nĩ ũkoma ũu na tata. Whoever controls your food controls you. Ndio so, nĩ ũsũngĩ ũsu na mũseo, tunashukuru sana. Asante. Na ĩndĩ tũmina mwaka nesa. Na ĩndĩ mũsese mina mwaka nesa. Nyie nĩtwĩthĩana vaa katikati kwambĩa ũnĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ĩndĩ kũmbĩa siasa twĩkĩa koma vau, tũkaendee mwaka ũkĩte twekiwa yĩ twakomana, inshallah. Na ĩndĩ ndikwendea sikũkũ nzeo, yusũlwe nĩ ũathimo. Ũndũ nasya nĩ kana lelo nĩtwĩthwa twĩ ngũnũ, kauji, tũtũmĩe twavika, kana etha wĩna, nũkatũmĩaa mũno, akatũmĩa, ũla ũngĩ ũtakatũmĩa, itakwa ndakatũmĩanga, no ngũkue. Lakini etha nũkatũmĩanga, ndũkalike lelũnĩ. Lelũnĩ ũya, wĩthaa wĩ mũkũlĩ. Na vaya lelũnĩ, my friend, tondũ vethaa vailyĩ kũu, twenda kwĩsa ũtangaza maũvoo mathũku mũno kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, kũu mateleva, etha nũsyaĩĩsye na wĩ ndeleva, ekana na kũsemba kwingĩ, ndombola, no ũvika, mbesa ii syĩsaa kwĩana. Mbesa ii syĩsa kwĩana. Ona Jeff nengĩ ndathũkũmaa US. Mũkũlye, syĩsa kwĩana. Senator ti ũ, FM ti ũ. Onakwa nthũkũmaa, lakini syĩsa kwĩana mbesa. Ĩkũ tũthi ombola. Ti sawa sawa. Twĩvika vau, nditũngĩa mũvea ala maĩlĩe kũmbĩa siasa, timu nzima ya mbee, ĩtongoew'e nĩ mũndũ ũnwĩtwa Sam Mbenge, mũkũni witũ wa visa. Director nĩ Madam Lois Muthama, nake akĩthya maũndũ me sawa sawa. Na ĩndĩ mĩtandaonĩ, Joseph Kĩtheka, ndongoi mwene, endaa akwete ngalĩkonĩ ĩsu. Ũngĩ nĩ Joshua Kitwa, graphics, aikĩthya maũndũ me sawa sawa. Kwoou timu ĩsu yakwa nayo nĩmĩendeaa kĩsimisi kĩseo, na mwĩmbĩte sikũkũ. Sawa. Kana nĩ ngũmwetea. Anyway, sawa. Lois asya nĩwe ũkũmbĩtĩa. Kũu nĩ sawa sawa, tũvike vau, nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ũtukũ wa kwaĩla, na ĩndĩ twĩthĩana ĩla ĩngĩ. Kwa ũitiwa nesa.